Kama ni kuharibu amani, yende ikawa ndio mmoja wao. Kama ni kuweka amani, yende ikawa mmoja wao. Hakuna kutuambia. Asante sana chief kwa nafasi au ACC assistant commissioner award na mwongozaji wote mjaboni. Pia bora tena ndio konene. Pia bora sana. Na ije kuna kega kolera kumujue kiagera ya makwira ya beire na dara kitangani na bikako kuja kumaleta pole ya nena kunarora ikijerero kuja korona amangana ya siri kenya ndio maiki kuyo bedo kunara abana banyasaye makwira ya beira makomu sana na makwira ya beira makomu mono
Halo, wana tutene igoro twensi wano tutene neto chike
omokutano yoiga tosikamang'ana amaya Nyasaye ase rieta ria Yesu Kristo tutagete komora tomosombo Nyasaye oyo oraire chitaika chinke barandi mbara abange lakini bunango kwaribaga ntobwate ekanisa eyegotora asomong'ina arenge asokorate main sermon igo nje kingo tenena nkoira chitaika isano aseng'encho korata a message yebirebike aseng'encho yeribageri na ibeirwe igo katutenene igo tagete komarato mu bishop Felix aseng'encho gosaba akero mosombo Nyasaye Elicha nkuru agotenena bosia asokorata lingano lya Nyasaye yatwegene tusabe omochenu na serieta ria Yesu ai Nyasaye ito naendo motongi ito abaminta baiga twensi igo twachira iga aseng'encho ya maskani yo mong'ina nyaboke twachire koba kirori itukulia rero monene mosombo wo tenena gokwana lingana liao na amanyire nga Nyasaye kwabekere lingana liago ime yae ekira gokwana kwane na intwe unabasumba bao unabana bao monene linde twensi tulialigana lingana elio nayo kwane buya ochaso mabwaito byamana seng'encho yelingana lira kwanwe Nyasaye endelea gotokonya botambe nande konya abangena nabagaka besikina mbamura barayiga inde banyako bali bakubwata lingana elio nali bakonya so mabwabo ekigara togo semerie ensema bera Kristo yero motoria yamano tikangaliga nemo mosobo Nyasaye elinda cha kwana amana into yema brother God bless you tigango tokoreiga bali tokogenda igoro bali tokogenda igoro tweka tokoreiga twakirango Yesu chinkobia ekoranga igoro togochi bali tokogenda igoro tweka bali mokogenda bali karatika chinkobi chiansa amati chinkobi nkere chiansa mokonga inu chalbesa nane chinkobi chegoro tokogenda bali tokogenda igoro bali bana kirekina amen mariete ngoro kweli cyo yonkuru uno murandi akwana na banta to koigwera barandi to kana to igwera mono lakini yakala abanyasiasa ba kwana na koigwa kwa bibaga kwana na kwana bochafu nande baleta abandi lakini ende tikomo konya sa kwana kuronda ile kwana igoro omonto oyo omokoro kwelikana na abakungu baye babiri bari korukwa Ana na Penina nege nteke nengo kwana igoro yogo chayo yonde egetabu ya Samuel yedi tangani eyeme yamono to gusomera lakini okiko gusoma tigazo sabe omochenu mbuya mono aseng'encho litukulia rero umanene nkoreta ndi lingana lyao kura ntonkonye urusia mangana no beka yao mugano bwensi okorra Yesu tuwa kwa seng'encho la para yonsi Jehova bwa Yesu Kristo mutolo ito amen Ana ya omonto yokoro kwa elikana ga bwata bakungu babere mokungu ya makoro Penina no yonda akoro kwa Ana bakungu aba babere tro monto abwata manganae oyo okwana ekero mangana rebu naya gongo basokuru somo kutano ekora no bwata nchamembe asomo iko sangire kanu teger mubunga chabanganya nga kobande sirinja musini mo gwaka chinkobi kitayo Ana igarenge omong'ina oborire omwana Ana igarenge omong'ina oborire omwana na Penina igabwata abamura ilegoye abwata abamura bori matekero omonto abwata abamura mono akero omonto abwata abamura noine ligaka yani likwenena nano igarenge omonto ochandegete Ana igarenge omukungu orokorera mumura mwese mwebori omwabo Penina ira muchaete buna nayo chaeto yomino yabwo tabi yomino ngato chayo yomino omongino yana ekerongo kole machine simyane unango arabi nyoro binde asena arwa mongino naro koyola ngawo bona na isaine kende oya tabwati bakbana oya tabwati bamura maito mokungo tabwati mumura yawo chajwa kene bano so wolimu amokungu yana igale kwera otebe nga mokungu nare nkisaine na bibya ontebe nga igale ngo moto musabi amana igale ngo ene nyumba Nyasaye ogenda gosaba otebe Nyasaye toga njuko
soko kwanu tubona abana isolinero yaba banda yom abana ba yonde bakwanire mamura na kwandira no yale nga chi professor akale Yesu jingo bya so mungina ana na bonga lo te bya dio soka rwete mo akole no mungu abantu mbaroro kere kendo kwate okoyo go chanda to chayo yo mino Yesu moyare ikiando yara kirake mangana beira mabe to chayo yo mino eyokele Yesu moyare osame kweye bantebya ana igarengo wosaba takomo kumusa jorengo omurandia akabori ngabara kwatindire ata yae mana tinda bonko ya gosabande chande ano min beni an chande ta san akonda ngari won tebye na sae aga kwanira omukungu oyoko kwana na ando ko yana oriye irenga kora monge so nyumba yao nebi nyumba lo kwana nembe mangana ande ko menta igoro yo musomba kwana igoro yo monto ko kusaka rasaras ya ngo monto chande orogori ama yani ama paki ndage wairira bang igonda to chayo yo mino ebi biye ko tebia to ba sa chayo mino biyo ka ga tebi be ya sango biyo jurare alikuwa anadio yo mino ya sango yo kolega ichisesi no mokolega ichisesi no mokungu ita kwa mwana chinga chinyinge bali kinu mwako bono chinga chichiri bali kire bantie compound ne compound ya matunda na lengo agoroku maembe naende ni jana yako ya rosa na ya burugera naanda se compound ye yege ndongere kiarenge ko kwemesie mye yoko ya lengo bono e condition ya lengo buna kolieri tunda ona jiro musara buna koliyo mosi ona jiro musara naande e ba bege te minte bia bono mokoro ko senaki nta so me to mata na so me na kimoko biro sisi TV enyuma mayibi bono itugeri menjare kandi ne conditioni ko ikawawe gasi mayo wata kwa gwendagira ne ndagira kwegwa ne lichizazi chikora saliwa ne na kwa na ragira ama ugari na ngenda noja na da koragira mu ga ko yaro ko joseki na makungo yaro ko kwateno mabwate mwana ninjara le mo mwana obo lakini banjayete mono ona ritu derimo ya sai bunani ya sai adiye matunda ayo kumbe kete kimwaro ko senaki yo kendigere mo kungo esa pesa ni toli ko ya musara mutyenye oyo ayo tumia yentele sinini okole bitabi nane na go tebira to chayo yo mino ndugu na agenda obwangu kanyoro mwa ko libanjayete ba ngaya ndibako mo kyo ngaya mo mwana ba wori na ro bawori na chaga bakombo dia no musaiti ngabagandi aya nane ne iko magero mwabo ko bapone kegere batenga banjande bagantebi timbere choyo jitose kiyeji eyo mukungu geye moyone bakure nane barawo tebiga olyo chaya mahambingo baro muntu enwa bakaba nini moya ebiro mono wa nabode bunole ngino yomo mosikari mwaliti abari mosembeleto bonsipi omoseke omenyen kiweke moyo ex to nyama ex to so kodia majani bwana buna ngo ne mwana ya batabeli sioka na no monyo toli konya usasa bona wachande gete njengo likeregento maitengo likeregento hacho yeso nyingori ko likeregento to chaya na onda dogo to chayo imosi yaine mambingo baro muntu no enda bwati mwana yasa tlamwewa no enda oro mutaka yasa tlamwewa no yole bunale yasa tlamwaki tabio yo mina no enda bunande yasa tlangeba mata wangina mbale kaba sini humono bako rabangina bana ngane bito usa yani no ine kerero mari ko
boto bakoyire boka oyo na masaja kali ni chibeza gawa tanga mera komera nalo dia na marambe so chama nyama lakini one day wayo tusimame tuombe yango batoyo nyasaye ga ko la magana man to nego to sabayo to warati na pa dori kiri ruati to temu bwege ni Yesu abo ko we to monta mo to ko wewe paka dio tanya ko mo kine ko sieru ya ko ko sinere ni tembo ate ko tfatu no ina chairi dizangani na etiganga lusia ko mo sikenya sai no yan kwanya ko mo kia bona mo ko wewe mo se ko no ndo mo ko wewe to sabe aya sai ole moyo butambe uko chenchemi ntokorua kemo kujia sekonde bunoro muyago akoda mangana manali tukudia leo mongi no orali legere to komanye mono mongi no yokola kwaye kwatoletra amo sababeli ya saba ontolelie egere bwenyo le ba konesi ko butambe mochenu gora nkena ngire meite ya kelencho megere jisogine mangana anda mabe ya sase nke Osa senya abana balanya saba bakabije n'abana bamwabo osa senya omucho asabana bamagina raire umurandi narogero ku Pastor Gabriel igwa ka abarandi bakoreri bagarina ko kurudingana nyasa igatoitabe elinde tolemibwe asemyo yaito ane bikola tabaili asikide kachinke ngokorangalia wo chaiga elinde ororokane ayo bali bali chiwicha I want to think about life. Let us recognize the presence ya Sayare TV. Ama na batangazaji wa Sayare TV. Ndoko baka jinkobi. Sayare TV asabari bata manyeti. Sayare TV ne TV yo mugusi na ndito ekorokia ibipindi birebiya. Iga kero korangeria bairi. Ya kero ngombe ti ena ombinga familias pi na yere motwali na mayupole. Familias pi ngombe tinga na ile motua anyambalia barose ringe biro ba ikaranse inde bae gupole ali ndoto ko gupole ne familia ko gupole tete ko rangalia bangina rume banya baro inga understanding mo ngene jabo kino mo ngito monene lakini nya bangina rume bara tete ko ngana ibageli abangina rume ba spi batene na igabara bakane ya kikamara anche na bela nyaraka to uri bagokwane lakini tu awere asa nje ko mitoka nechinsa abangina rome onyabaro onyembayo bamuatigwe na bamwabo baro abangina rome baro onyembayo abangina rome madra banyarakana ke na tabu abangina rome are abangina rome maneno jira abangina rome watene na igabaro kane asenge nchare buye ka kitago to kwaniga asenge na tabanga kukwana ninkoyo akasenge nchare buye ka yamono musomba na nche no musomba na bonko igwere na mokende ase baminto na baimoke mbara imoka lakini lende yani presali bageli dia bangina rome na orando mwana makase bale bangita kyagera ababura ya igonje na irali bageli ase korupara ase family ya muigo tata batebya abana balia bachokorba tata ngapore eli ninche na irali bageli ogina rumenye rusia nyaboke ndwara bano ninche na irali bageli korurwara batebya baigwa na bachokoro na bamwe abapore igana nche asamalie tamangani nkoroku eyo nyambega no mwabo binsali nere momuro mwabo ana atamenyete na bunsaiga nare ko batebi bana pore bagendera yo kugima anda tabera sinyumba ya Nyasaye asa yamana ata korko na shaba ko bwati Jeremia Morisia Kurugucha oikira atoleka toroke singi 100 Gideon Miruka Nyagosira igale anti yae atoleka toroke ya singi 50 Queen Nyanchoka
nigare korera gochomo joiga kurunya bigena ambali baikire kuri organize James Ogiri nyagosire nigare ngina koro botubwango Gideon Yabuga Abuya nyagosire nigare antiaye Silas Nyabuto nyagosire nantiaye rubotori Paris Majuma Bitengo nigare nigo bagosange kanisa ko Nyamuracha SDA igo kana dikwana na libageri igo cyase abamo abagose anyambayo nyende gepindi kende ama abanya gosira anyambayo nyende gepindi kende anyambayo nyena ne libageri ocyase tokole bwangake abamo abo nyagosira mogo tene na iga tafadhali mwa wefu oje somo sangerekana ngai bali bechi bijabagenda anyine ano bwate simi kelinde family ejikurigereria enate abamo both sides asinge jota kwenda bwango ngane tie bararokane kwani musangerekana iga banga kire chinko bugaki biamano kurangeria kwenda bwangake kwana nandeli baga walibaga netie kokwana kwa muri baga baadaye ingane tikurangeria abana both sides ochomo choiga tugenda bwangake jinze jaminyokire abana ocha omochaiga na abatikala stebirogo okonyora no wonkaigore abagotebanga mwabageni yendekieke abana from both sides abana ocha somochoiga kurwa sechi sama Jones abana ocha somochoiga kurwa se chinsemo Jones ndochina abange barebori abachinga kibache onsi tonyore bicha nanatoba abanyene gaiga mwana ne abageni birogo tafadhali tete abalibe bichanya makolire tokwane musangerekana iga babarore moika biamono sana kunyara tiri baga baadaye teto matolemerelie gaki asinge nchia mabera Nyasaye motolemerelie kidogo asinge nchitwa sikirele pindi ekyo ngali tikwana na ekwaye yamo kanga yaletire libagali abo chaiga manyako sungirwa manganara ekero ekwaye ko manyaka gocha ekwaye ya Rio Kindo Widows aba kwaye inja telta sikete kanga kisana Rio Kindo Widows ngayibagenda banyore chinkobi abangina bayasana baiche wango igaba muri bari mukore bwango Rio Kindo Widows unego kora kana dikwana nege pindi kigana ende ochiase Emurandi David Osemo ayagenda aberedi ejida kaisana baadaye tutaenda tena kwingine Rio Kindo Widows.
unego koraiga information nere mbwate kurwa somugambi konye korora tere ngitokora tokole wango kidogo. Chameni ya mache, abageni bagwa mache. Bali batenereta mache, please. Ayo munya video. Kuruma
kwa rumeli gatyo monte mulye Nesibole kwa rumeli gatyo monte mulye Baminto karakumyayo Batera tumia lakini wangakira chinkomi chingiana ende abakuru kungario kini pose ke ande ko batami waga dura kora ngai wana mochifu enda mochifu gakona bocha okay kana timo ndi bagaiga baadaye to what special request togana na bantu gote baberega mbia mono bishop matana otra break ya matanga sauria jine chinga kiya chikura ande mborochi tutagete bakore baturuero bakonya gutugerera ni sajona
Kwana rari in the next 2 weeks simurarare. Osoyo kubuo chire. Orio goita rasi, no gochikoira kero kene tama tinga na ero. Tindine kinye genete tiga manyinga monyene tinkonyara omonyene ibe byane kovisivya ase yesoni teneine erene etarekyane sande namaro babosa motongyo machanta atanyasai biamana sichinga keji twakira sobosyo bwao kabakirori asenge nchoyo minto bakora sobosyo bwense amate yaye bana ba mwabo kanisa yaye bonse twabikire samabokao leto maremba asenke mento gwanjane bwao irinde yeso itori bageri konyabwate embe yote basako bagekorekane se family yaye tuasabe na kuyena noto para yo so erietalia Kristo Yesu mbolito amen erietalia nenkoro go job marachanyona okorigi chikura chobo chumbe bwa South Mugirango 2022 momurori akanyamoko igokoro kumetungi na marangeti okora tome metungi na marangeti gochia matanga buna chinga kibunechi neroyo momurori moigo batinde ka bakabogoria sanduki bakaire ranke rinda tigeta borio bogambi cho murachanyona neroyo moigo instant yo koleta rwe sanduki nkamu inaria orio oleta rwe sanduki agatinde kore moyo neroyo nakia kogera nande na twaro korwara sana abantu ba minto babo bakweboringa kibono mumuro yatari kororekanira bali mu manyeto moberane tari oroyo na ruaro kurwara gete gotari kwereweka na wono ngacha matanga bwango igasukutari ande nkorwa ande nkaigwo bokendo amagora usinyo tacha lakini ngo sabanga bona ga nkoruga yana tindi korwara ono nonde bako na gweta bateba nganyona taiyo asenjo bakamaete nga bamubekire getanda bacha goteba taiyo gakino ale bamutinde kakaboka naye kagwatindikire getumanse ka kamera nande nkemerekerie kerabose kegocha girini nande gikorete birabubinde ono rendo mumuro yotinde kiruta ikorete bitume binge gakimuragere lakini abasabire bworora iga mongakere kura chitariki kiando mutienyonane tena na jo murachanyona erinde mwanyarire koba ogotinde koli bantinde gete mombo kirende na inche menya kare na kare ningeke myake myamu na bwato mubero mugusu akininde kumbe tingo bak akimbe yamana nainde iyo kinde erie kanisa ibate raga nona ari goshiriki naro baka bantu manyete nagokire sana orio bwato terie igo nasomete njira gete naro kole biasara nguya kade school fees ngosoma omanye no teri girango na eroyo nyemwebire mwan sana mwenyure boyo na mata mubirundu galia na abande igorio kindo nona amenyete na amanyambia mona asemire miyo mwakara bono elio mwali ngosabaneri tuatwarire mechande emenge lakini ekero Nyasaye arancha tokonye mechande yo turabwatirane ntonyore fora mwingi turakore siasa aigatia turwa masikani asenjo na uri balike Nyasaye abaseni na abasabire kitariki kianda na ende mokire inumweka gakinteberi abairi na abasani baino bare bogirango ng'anyono ori orogetumaremu moyare no aretebe ekiama kiane gikuru ku United Green Movement United Green Movement arama yaye no koboka maboka abantu bakwana nitiga Nyasaba senye na endo moyego yogoko era tigobe moende sabali entoereru na Nyasaba lende na robotamero baito biamono ande biamono chiba soko nyari bagiri asante Chungo kamumwe okoranga chobu na yese babugata one thing in common bonsie ba kwote bakaboka isipokuwa tatu orokia saa kitu misumari Yambono. Bwana Yesu asifiwe. Na inche na achira urupole ana anja samaria tankoro kweva nsio maoro anje no moiboru South Mugirango obori nde chikura chobo chumbe wa South Mugirango njeringa nambwate ne limo lioko abantu baminto obo chumbe ninu mowaka naende ninu moga chora
inche munante neina igonte neine borabu sababu ekogerango kwana igo wali mwarorera amagenderero muno akoriru korwo omogaka oyo ndi arweto 1997 bochumbe bwaberire chache mono naenda amagenderero akoriru chache mata mono eraundi emware goitaba tochora omochumbe korubora burogoranera tokorera amagenderero egento gia kabere eraundi chiaetire twakire sympathy votes yani chikura chiokororera amabera mune chianyona asabe ane chia mabera ntoli gwaka raundi ekura chia mabera twake chikura chio muntu agotoetera amagenderero egento kio moerio nchente bya abantu bamintunga matiangya kana cha ekwende constituency ye igatwara sub county ibere tobwade sub county etago amangana ari gochimotua e constituency nkobaganwere ekobaganwa tonyoro mochumbo rogora ora toletera amagenderero togochoro mochumbo chache ekobaganu taga tokorera amagenderero rogora biamono Nyasaye abe na inu biamono Bishop gani biamono sana kama kwa na mwatoro ngoli chito biamono ngane tie kwena na ibageni gani very special wachia se abakobwatia David Majuma na Simon Omoyo na Henry Nyabuto. That is a very special request from the family to recognize Yabu Baiche bakwanengane ya Moyoka. Akeronko na abachokoro mbabwata gotera. Bakomboso tie asenge njiyangi na koro. Banya kwena na emesinga ya bagochia. After that, the wada bana be school wa King's Mercy. Igo after abaiga abana bali ba King's Mercy n'abalimu babo tugende bali na school kiza kiyabeire ko batoro baga karibu sana yamana aseliba ena kumiringa mogote kutotiga abana bo mu nyinega ngande ta kwana omumanye enoyo ango kubyaka igase njo seme ya no monenara ima tise moyo mokogoti na yara tsoboja abana kunga kwaranga ligusema ulio mokogoti na yale titiko kuwa na magana mange abani manya tiko kuwa na magana takiti kuwa na magana mange yango tebanga pole sana soko sira kuwa mama papa yonende mereli ndabere ni biya mwatemire sana muna mwanya abantu bagotemba mwatemire sana emyaka yonse baba mnara irense na tunatwale kokwana na inu chinkwana soko bwaterana mwakolire gachi ndiya Nyasaye seseni inche oyo mobo ikaga munandangensa twarakwana na baba mangana makeigo obogima bwaye muna natitenga yenda no mwana ekoruga Agnes Nyomenda bintu mbire twasangire binge muna arengo muburaka korukare ndoriniria sobo sigo musangano yo muga koyone makori ya mono sana baba na ndatinga kwa musigete muna ngina moke kamiri na ande ko request abakoyone bali mwatigara kamuranje makoyone makori njirende yo ciakororekana ararorekane musiki activist kurwa sare nyerere abakara abakoni agachini inyara kwane kalika abagaka akotata musebeti kurukare kako tigere gasinga njiyo chinza monginone Agnes Koranje pole obairo kulira matuka mange sana mutuko mubaso amangana amwe mwabo teiri sana kolera kereri tuko sare akana kulira mamo mwabo na masabo pia mono yantigere igoti ngokwana manga yande tuja ukwana na bakoyone Nyasaye ganje abanju bangane n'abagwani asirita lya Yesu aina abagwani amalieta ngo ujemeze miruka oyoraire gare makoyone asenge njobate bagisemo na jina nyora ngarise ne gisemo kabate bagisemo jo sitinkoba na kiana tinna igasenge njonga oyoraire gare makoyone ni jakobwati asemusu bati omwabo njenalo jakokwana lingane limo iga yande makeiwe limo abana bali bane muro bali mwatigaire nimanyete nga
moiguana ine naenda masikani ayati kararo igo omanene nare tokobua kwaya ase igoro yaino na nabare michingoro chiino era omanyene ase obaye nababoiki orokini omanyene ase omanyene mbuya mono. Bakwani ase rieta ria Yesu Kristo abageni abacha ase omochio oyo bonsi gwetera mama obeto orarire mama oyigwe echogete otoeta abaiseke barosirie abachokoro na ebichokoro asare tosabe tarakwana erimo motu nacherera mototebi ng'aya ngakwana make ngokwana tole turukwana manga tosabe tata Nyasaye omotongi igoro nense mbuyamo nase ngakiyega igo tuli na mayanda onde gwetero gwanja kwao Nyasaye ukamutunga mama oyo abeire okorara ingaki kiaye kuri ingaki atonge tumba kesa ikeire no ekepindi kiaye kiale gokorera sikia korire okorere ese omubiri lakini ese ke moikana otole nere ekogera na abwata abacho kuri ebicho kuri na bagendere to komenta kana kuri ingaki koringana munore ngobangita Nyasaye na sabira abakayone abaamate abana abo babere bagotwa abacho kuri na abande Nyasaye tata obamentere ingaki yo komenya bamenya so itongo obuya no koigwana nabo nabo amate bamwe gotukusaba to no kwegana Nyasaye ayonsi nakora ngalo gwetro gwanje kwao imambye ngiya turi ningambi ya mona sirete Yesu Kristo amarieta nensa imonorangi umoyo seitere nyansakia omachoge bombaba aliri koria sengera yombwate omwana wo mungina nyaboke oyore mama nyaboko mbui oibakoro kebisiba kwambuka oyore nsa mega kaigesinde oyongere tiri konde liga gare semo yane omonene oyubwate bikeri mokoyone nkoira ni ngambu ya mono esa bakoyone na baamate na bande bonsiti na bari tuikaranste ga twensi gotora bairi ase enyumbe ya me ya banganya boko toreta na twensi gotora abairi nkoira ni ngambu ya mono abakoyone na abasabe na naire ni ngambu ya mono kinga kinjito keto beto koumerana ntu amenyete na mokoyo no yo musini ni bakoroka Gabriel na iguna ana agokire na iguna no murandi ale mbiya mono na mwiso ko mino to nere no murandi ale mbiya mono naenda abacho koro na abana baito na baba bacho ko yabacho ko barandi ra ile ngambiya mono kanya saba kinga kikingiya abamete kinga kyo komenya gutera gonje kwaye asirite ya Kristo na sabira na kwege ere naende samreta ngoro kupius koroso seitonya jaki njo mokogoti abairi bechi ngongo mbali mbali mwikire ase ogocha karora enyangio mongna babo stire tuwaka ngambi ya mono ase ogocha aende bako na kirenga motware obole muboisaine ande motware omo motindo olwo mongna baba abwate twegenete nga mochioro no genderete kama kawaida babo timokire masaba toko batigera mutigare no morembe aende ntumira nenga kiende abagani baba abana abamate abatwanu abarabukuru sengera akwani nimbya muri mwezi yeta machuma korokwa onyade kande kuru sengera mise tinjo momono marato mochoyo bate umwana okoroku perisibike ande senge jisa chachiro wango indu kuchana chiro chinene chari wachanje bakwani abaru kuru sengera mutari wacha motene mosarutiri abagani bacha sekeni kyaba abukibaka no kwana bali mu Kings Mercy inchumo kwanega anyabana babwata kende bachire lanchi yabere byamana sana na to kwenda ntore nebuya senge chachiro kanga chindu kuchana chakwana abakabanda abate byamana senga asma kori mogandra koromoki nane mogandra komenya na bamene tukorukana byamana bayiri abuna abenge nchengiya ashinge chinga kichiachire abana mbaraga ba njara yarire akinde kola de bate byabana bamwe opale bagende school abana bali ba Kings Mercy
kila siku tunalia watoto wametuacha. Sasa kwa maisha kuingisha mwili wangu kaburi, siku hiyo tutafanya kuingisha mwili wangu kaburini. Saa ya kutoka kwa maisha, siku hiyo tutafanya kuingisha mwili wangu kaburini. Siku hiyo tutafanya mazishi kuingisha mwili wangu kaburini. Tubake chinko bichingia enchara yarira wanafunzi gakitheri boigo tiga bagende abanyore chinko bichingia bali mu bakwane engane ya mayoka iga bagende deputy principal timade bali mukangana mo chingora barangiria akenda mi so tibakire goje tiga bali baga kubakira mbuya muri kubakwani mbuya muri iga mwezi mwana bakwe mwana baka ndura samabe ene staff ya Kings Mercy no mora bana basinyogotera ebiti elia kwenda bobe bono basinyogotera go kaliye basira ebiti yenge bobe na bayigereire kurwabwe muna murocha abali mu abali gaiga na abali mu bali competent ba Kings Mercy oyo kwa no modebiti cyo kurukwa James Ariga nyuma ndara kuona tiganda abali mu bande bakwana Bwana asifiwe tena. Biamono sana bageni mwachire asengencho yo kurengora ino sawa sin nje baiga no mwalimu boyo mo ase school ya Kings Mercy asa marieta nkolo Cyrus oyo bwaminga kuru kinsa mojali agu mongum biamono. Okay, thank you very much boirire biamono sana abana na barabunkolera bale moigwa igo moba irabobe ebalera ayane Justin no mwalimu nde koru Kings Mercy muna mwaigure tuachira sengencho korwengora asaiga ne class teacher nde nimbwato mwanafunzi class 8 iko pole sana yamba kwani wairire buya wairire natara sama be Marieta Frida mwalimu Kings Mercy buya mona family pole emerald sana buya mono aseigo twacha kuru pole yaitwa aso mwana kwa Deborah Gabriel 844 class 8 amona Naomi Gabriel CBC class 6 aseigo tolemerania aso obomo ibageri ngo chikolia mwalimu monne bwe school atotebya bera tatoiga onyobwa atekenda atigase enke biamone nainde imbwati abere imbwate nusuringana family pole sogo segu no mongina na kwa niapa ya nencho mnyane family na tebire pole gocha somo chioiga na kwa niapa yes staff yes kuru ya Kings Mercy na bana bali bataika iga large nekenyero gyonsi twatebire pole ase igo una mwalimu akwana tubato mwana Deborah Gabriel tubato mwana Naomi Gabriel na bara bachikuru bomo ngino nyari kwa bokurara igo na intubune skuru ndo yakanyara kwa batoko tiga igo kwikatago cha tobaye ngora na tobarimi iga bana bali ase baigoteri igo erio yeri na butwacha kwa pole igo Deborah no manyete yo class teacher maliza unamuona
Naomi Gabriel, tukitoka hapa unione. Biamono sana nyasaba riende kama kunya kulira kwa mangana yomongina. Mosisi ndigumona. Koro ku Gabriel Omondi Onduso kwa msanya ngweta DOK. Biamono sana balimu ba Kings Mercy. Ngani tukwena na lima keli ngojia saba chikorobo mongina. Karamba mo barose tio kotero ko moiga. Junga chedeke monto wanje toba deke moiga. Abairi n'abasani bakire asenge yo gotoremya abakwani ngambu yo muri mwensi asamali tana sabali motamaete nkoro kwa Wycliffe na Maya Jared oyoncholia otera togotera kolika gotebana kaigo senchendachie nyole omolembe kaigo senchendachie nyole omolembe ne royo iga nkorengi tuachiete toga kombosi gotero giga otero kwe nabachokoro barangerugwa giga toche komorera baba na singincho yesabali yiga yayo mwario abachokoro bande mbali baisana stebiro go gigaria na basorera somo yobwanja moche giga to tere twensi asobwamo akera baiga bale giga bakonyogo sukogo cha giga elinde totebye baba bye bye nkorengene ke gusina kwa nabali baisaransete tinkwane timonwa olia otarike gusi ose egasole motete nkwane Wana singe je special request yo abache korobo mongina nyaboke once be batene neiga kera kwa bali batera twakoli yes abachokora abana abange bale mbarororo abande baoboire lakini abana bunyasaya nchera batoka kiga tobekera ngo gotoro kwe
Esa
Wanyorere chinko bichingia. Mwaturangiria abachokoro mwateba no jumura waikasi nabo gocha because into ngase kwaya you give one word bokwani mwensi bari mwacha korera baba mbia mure yamatebe ngambi yamuna sindi gocha gotwa pole inganye to moya konya gochego twakire baba pai sengencho wangene rotorerete yamuna seribaga abanjo monna bakwani yamuna sena tarasa mabi oyorarire maukuru inne kinanya kwezera akingo sababu mutu sabirani yamana asante thank you notri goto boto bururo bonga sengencho grand mam nero torendete kuna nchenero ngirete skuru ntara kwana mange peti nincho asore wanchuba manena bakoni ngambo ya mole na kwa ne letaliane somole tane goro kwa weekly ko sanemia yo chara dinde uselindelie ke gusimo ko moroka ngomboi incho mumuro yo monene usomo tange buneke gusikere kuna mwego tokorera baba iga baba niga nganchete mono kobo nonye mama bunanda atebe baba eletalie ke songoliane goro kwa weekly tale gocha konyara kondangelia wikirifu kiaro motainda ngele wikirifu ara ntebingile teneri ko ntebile tali ngago ko motebi ne miankoro kwa ontebile teli tin konyara na lintanyara ntebile tali ngago akera mwe kwa sagotero ko natera baba niga kandukire nyangweso na mwanjire to kondangelia nyangweso kiara konyoro gotire osinyire kondangele noye ne mia gose wikiri na mwanjire te undete yo na ncherete kondangelia lietelio gotatika baba bieka tiga mosese niwe bali mutama ite ngoro kubeti oyo baba na gusira na rungini asante asa bacho ko twateri memo na tsejo go twa pole grand mam ni buna nchenyo itinero ngirete skuru nyakeyo skuru ya kabere katika bere mali nero nderete baka ninyorete anderete baka kera kwenda nkaneba nata bankatari seito hapa ndio kwetu baba nero kungire skuru nero ngori ngeprengeto ale koroko morona ale ko make sure
imeenda nayo shule. Ono babu otimukire at this moment totewa nga asante soko twapole namanga turakwani gore omo ina baba batikinda kwanne gutse cyango cyane bono iga njemete kuri meke yonse pimba lero iga mete mo ametamo when I remember December yari weka mwagoro bosiamo wa December keregento iyo minetinga that unit no muremborie my grandmama abigete mbaka today nchena na ko yugusimi ose mu manire yeah so mo keep peace because mom grandmama ari na anti to murembe ano muntu antite kanisa no mwibanga abesike baye bange bonse kwana bare kanisa no nabacu kwa kwana bare kanisa that's me bune mi aterire geiga asante sote to apole Mungu akwenda nyi asante yemono ba tigatogenda bongo ndetakorangire bikundi bere byoka elinde togenda se kwaya igikundi korangiria ne chikasini chianya gusira bacha sebicha tafadhali asa chiza chia chikasini chumura wande mbeke chikasini chons both sides kasini bonse kuruchiza pa chons chikasini tukwane sokosali bere mukupana iga ndigali babere bakoro ngabochere abuya na Sabina Nyandoro nada bakasini both sides chiza machons ndigali abakoro kwenga bochere abuya usina abuga na Sabina Nyandoro awoka abande tukwana niga to salute musangere kana tagenda tekaranse ya manogaki barikiwa sana okoranga abumbayo yanagire konde kende chikolera abanarangire na maga koranga konya bachire basokirake chikolera chikolera oja somo choiga ngale togenda bwangake ekwaya be very ready murande ndangire ekwaya be very ready yamo chikolera zena moto aiga ina tarwakana iyo ingotebanga ekwaya eri ya PUM aba Kristo baito onse pia semole moticho ya bionsi nyakeyo inchigo cha mwino gaiga kwango iga yes chikolera Johnsi chikolera ndede tokwani umusangerekano ega chikolera abone chikolera totigalia magonga bilia nyangori just a word ingane limolioka rwa sebilia nyangori obakwani mbuya mole mwasiga ikena kona gocho muchioyo mwana mbwate okorokwa oyo matumone perisi machuma niche mo bwate yes timati ose kiswali mbaranga tukitinga imwachi kochia biyamano mongina ekwayelia maranda rangeri
Tokole bwanga ake. Omweri baga Yesu. Intaje tumoche kucheka mwezi. Omweri baga omoneno yo, mweri baga gambe. Abakristo bali bomungina. Omweri baga omoneno yo, mweri baga gambe. Mweri baga Yesu mweri. Inango matula sana. Omweri baga omono nyasaye, mweri baga gambe. Bagera kemaji. Yesu mweri baga gambe. Omweri baga Yesu mweri baga gambe. Mweri baga Yesu. Abakristo bali bomungina. Omweri baga omoneno yo, mweri baga gambe. Mweri baga Yesu. Omweri baga chikachino, mweri baga gambe. Wechi yantochi kwa mweri baga. Yaba soma sikomucha. Omweri baga omoneno yo, mweri baga gambe. Yesu mweri baga gambe. Omweri baga omoneno yo, mweri baga gambe. Mweri baga Yesu mweri baga gambe. Omweri baga omoneno yo, mweri baga gambe. Mweri baga Yesu mweri baga gambe. Omweri baga mweri baga gambe. Oya wukula omweri baga omoneno yo, mweri baga gambe. Yesu mweri baga gambe. Omweri baga senga mweri baga kore moyo. Mweri baga Yesu mweri baga gambe. Omweri baga sembele mwana mweri baga gambe. Mweri baga Yesu mweri baga gambe. Omweri baga sembele mwana mweri baga gambe. Usimama Kristo. Anjibole moyo kwa mweri baga gambe. Mweri baga gambe. Mweri baga Yesu mweri baga gambe. Mweri baga senga mweri baga gambe. Mweri baga Yesu mweri baga gambe. Unapenda Yesu sema amen. Amen. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu Kristo. Thank you. Cha kutumaini sina. Wacheza keyboard naomba tusimame. Nataka niweze kuchukua nafasi kwa kutusha yote. Tutenene twensi. Tena golakia sura Yesu. Cha kutumaini sina. Sisa yeli tukolia lero. Yes. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Sasa Paulo naomba tuweze kusonga karibu. Sasa Paulo songa karibu. Ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Haleluya baba. Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Wacha mtumishi wa Bwana achukue nafasi kwa chakula. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, utukufu sifa na utukufu. Wewe ni Mungu ishiye milele, hakuna aliye kama wewe. Tuko katika kuomboleza Mungu, tunakushukuru kwa ratiba ambayo tumeenda naye. Utulivu ambao umetupa Bwana kwa ajili ya uwezo wako. Waangalia kuna viongozi wamefika hapa wengi Yehova Jire. Wote mikono wako Yesu Kristo. Napoingia katika neno tuhitaji mwongozo wako. Tuhitaji udhurifu wako kwa kila njia. Neema yako Bwana itutoshe kwa kila hali. Fariji familia kwa kila njia. Maana wewe ni Mungu ishi milele. Asante maana utatuongoza hadi udamadi. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na nikiamini. Amen. Asante. Tunaomba tukae kwa kumuleta mtumishi wa Mungu. Igo mo bishop karibu asenge ncho yo kuona bana bagasana. Amen.
Ya, nataka at least tupate utulivu. Tagete tokire twensi. Hata wapiga keyboard pia walete utulivu. Tokire. Shukuru kwa sababu ya siku ya leo. Toira neiringambo ya mwana singinchili tukulia lero. Ni siku ambao hatujawahi kuiona tena. Litukeli ntuanya kolirora. It's a wonderful day which the Lord has made. Nelituko liyogo kumiyesa akolire. Shukuru kwa sababu ya watumishi wa Mungu. Naira neiringambo ya mwana singinchili abasomba banyasaye. In this area we have pastors one accord. Ase ansemeyega ntubwate ukubwatana kwa abarandi. Tukiwa na coordinator wetu ambaye ni Bishop Felix. Akero tole nomoraito monene oyo gotobwatani Bishop Felix. Na washukuru kwa sababu tuko na watawala wetu hapa. Na togiri nyasa sengencho ntubwate abarai baito kuruchinse ya serikali. Na pia tuko na watarajiwa wetu ambao ni wanafunzi wanaenda kupigiwa kura. Ntubwate abaminto abakoligichi kura. Na hii familia pia tunashukuru kwa sababu tuko na wapendo wa Mungu hapa. Na senkeyega ntubwate abasomba bamone na saya. Sababu ya sana asinge nchebiro taka watumishi wa Mungu wala ambao hawakupata nafasi just wave. Abasomba banyasaye bali batanya bali bagase bali batene neigoro batokwaniga seri talia Yesu. Sababu ya saa tafadhali tutene neiga singe nchebiro tunaheshimu heshima yenu. Mbuyamona abasomba banyasaye Mungu awabariki sana. Tuwabasikira singe nchoka bakoinoga. Tuko hapa kwa sababu ya mwenda zake Susani Nyaboke. Tolega igasenga nchoyo minto yochire Susani Nyaboke. Ninaposimama hivi mimi ndiye nilimhubiria huyu mama. Ero yote nene nero morandere tio mongino yoiga. Familia nikikaa niliwakuza katika neno la Bwana. Ige enkeye iga nto abahorokerere tivingana lya Nyasaye. Shukuru kwa sababu of her destiny. Na togiri Nyasaye singe nchiyo kugenderera kwabo. Hatima yake nashukuru kwa sababu ya hatima ya huyu mama. Na togiri Nyasaye asinge nchiyo kukolera kwa monginoyo. Kwa majina nataka dialete kwa dakika chache. Asamalieta ntageteko ya lata sebirebike. Ni mchungaji Andrew Oseko Esther. Areno morandi Andrew Oseko Esther. Ya, hayo ndio majina yangu kamili. Ayina ara Marieta ya boronge. Katika atiti ama historia ya huyo mama. Asimogano bumongino yo. Uliona aliandikwa Pentecostal Unity Ministry. Norochori kire UPM. Lakini waligeuza jina sio hivyo, ni PUM. UPM. PUM. Pentecostal Unity Ministry. Na washukuru. Naira neringambo ya mano. Taka tusonge kwa sababu ya neno. Ntagete togenderera singinchiringana. Tujukue mtamchaje tu familia. Akoirebire bike asinginchinchiri. Taka ulete Biblia yako ya Kikisii. Tagete mpeka tofauti atusaidie. Kusoya omo oyura tokonye. My main sermon lingana ngo chigokwanira is the second rapture. No kubokirwa kwa kabiri unyakusi kwa sababu ya kanisa. Asingencho ye kanisa. Ni vizuri pia tujue ya kwamba katika safari hii tukanirikomanya asingenche sabari ye gosora ngendoro kuna mwanzo wake na kuna mwisho wake. Omochakano nororo no maelioye. Because the Bible says God, Jesus is the beginning and the end. Kiagera malikago kuana nga Yesu Kristo na romochakano na ndo maelio. Hata wewe katika mambo yako yako na mwanzo tena yako na mwisho. Neba naye asama ngana na romochakano no maelio. Tukiangalia tunaenda kutamatisha mambo ya kura. Akero toligere tingango chitoligo kora chikura. Lakini pia ulikuweko na mwanzo wake. Na ndio tomanya ngomo chakano bwe chikura no lengeo. Nataka niwaambie kila kitu kina mwanzo na tena kina mwisho. Batabikira lingana ndi bwatomo chakano no maelioye. Kuna wamama waliokuwa waspafu wakibeba chakula nyingi kwa vichwa vyao. Abangina mbara abalenge bengi ntobale kuboko lyendagere nyinge moto. But as the time goes, muna chinga kichikonya kogenda. Uzee unaingia. Oboko tu wagendera mtarajiwa wa mauti. Obwo wokuwaliga ni amakweli. Hallelujah. Tunataka tusome kitabu chetu cha Matthew number chapter 25. Tageteto some egitabu cha Mathayo 25. Tuanzie 35. Tuchakire bike byaye 35.
No, tuanzie 31 mpaka 40. Amaronge 25, 35, 31, 40. Yeah. Kero mwana mwanya bantu na maikirinde. Ekero mwana omwanya bantago chigocha asobona na bwaye na aba maraika bonsi onere na aba maraika bonsi amone ere na ikaransa sekero kya ekyobonane ere na isaransa sekero kya ekyobonane ebisaku byonsi na bisangererigwe ebisaku byonsi ipi bisangererigwe asobose bwaye na ere na tanane abaiga na aba buna omolisia agwatana na chingondi ne chimboli chingondi na chibeke ese moyo koboko kwaye gwokoryo korende chimboli ese moyo koboko kwaye gwokobe elio omoruoti na tebe abarense moyo koboko gwokoryo incho inwe mosangere aba mwasangerere tigwe na tatone so aso mwando womoruoti mwarosere tigwe korwo gotongwa kwense. Ukifika 40 utaweka kikomo. Ekiagera inarengene nchara mukanga endagera inarengene rango mukanga nkanywa inarenge omogeni mukandosya inarenge mukamboya inarwarete mugacha kondora nabisetigwe nasibetwe chera muganchichera elio abanyana oboronge nabamoiranerie omonene indi twakoroche korene nchara tugakorageria gose indi twakoroche korene rango tugakokanywa indi twakoroche koreno koromogeni tugakorosya gose getirianda tugakoboya naende indi twakoroche kore omorwaire gose gosibire chera gose tugacha gokorora na omoruoti nabairanerie nekene nabatebirie korengana buna mware gokorera oyomo bwaba abaminto abara abake nite mware gokorera. Okay. Nitaunganisha tena hayo maandiko katika kitabu cha Ufunuo namba chapter 1. Nabwatania mangana ya kitabu kyokomanuka ayemo verse 7 and 8. The Bible says, behold, he cometh with the clouds, and every eye shall see him, and they also which beat him, and all candles of the earth shall wail because of him. Even so, amen. I'm Alpha and Omega, the beginning and the end, said the Lord, which is, and which was, and which is to come, the Almighty. Okay, Soma. Ligereria ngochare na mare, na kere liso na limorore, nonya na abo bamoitete, na abantu bebisaku byonsi byense, na basang na bali na bengererie asenge ncho yaye nabo amina inchenalifa na omega omonene nyasaye otebire oyoreo na oyorengeo na oyora achakobao oyore omobwi. La mwisho kabisa ukipata nafasi kwa sababu ya saa utasoma Ufunuo 21 yomoelio osomege kitabu kyokomanuka 21 mpaka 4 ayemo goika ibungo bine uruke usome 6 na utume usome 7 mpaka 8 mpaka. Wacha mtumishi aombe kwa sababu ya neno ili tuongee kwa dakika chache tutamatishe. Tuombe familia, program iendelee. Asante Yesu. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya neema na rehema hizi. Hallelujah. Natangaza mbingu ikapata kuitika Jehova kwa sababu ya sherehe ya mama ambaye ni mwenda zake. Natangaza neema na Roho Mtakatifu akashuke kwa ajili ya kunenea waliopaki. Njoo waliokufa awachuchu yote. Tulio hai Jehova tunajua tutakufa. Neema hiyo ikashuka mara tu. Mtumishi wako na Roho Mtakatifu wako
Bwana Mwokozi na Amen. Tusaidie kipaza sauti kingine ili tusichanganye watu. This is a privilege. Eli nalio libaga ligia na hautaipokea siku kama hii. Naende tokoliro lali tuko naende bune liga. Na nafasi kama hii ya kipekee libaga linga bune liya bene. Nataka uandae maisha yako kwa sababu ya kusikiza. Antegete oro sitinga kicheo chingi yasingi nchoko tegerera. Kwa sababu kesho hatuwezi kuitabiri. Ekiagera mambi ntoko nyara kolibana. Tutaweza ajana tu kwa muda na beko nyalekana tutiga nase birebike tusikie historia nyingi kuhusu maisha yangu ama maisha yako. Tochake kuigwa mangana mange gosoboro lyo bonge goro yana gose yao. Na kuna sababu ilikusukuma mpaka ukafika kwa haya matanga. Kigeko gara gwasugumwa gwacha sama matanga yaiga. Wende kawa miaka mingi hujawahi kukanyaga katika mlango wa kanisa la Bwana. Na beko nyalekana miaka mingi nkwanya gotacheka morangu bwe kanisa. Lakini kwa sababu ya upendo wa dada wetu Nyaboke asenge nchobwa nchani boyo umintora ile umekufanya umejikokota mpaka umekanyaga mali hapa wagelide gwesugumire mpaka kwa ikira. Na leo kuna jambo Mungu anataka kujulishe ingana ndile nyasata getego konyolia kabla wa majira yako hayajabadilika nyuma ebiro byao bitarachenja because times and the seasons changes. Ekiagera ebiro nechinga kingo chenji kabla ya majira kubadilika kwako nyuma yebiro bitarachenja byao Mungu anataka kuinform, anataka kujulishe jambo kidogo. Nyasaye natategetego kunyolira ingana gete ndio sababu matanga yako mahali hapa kwa sababu ya moyo wako. Na kikogera matanga yara asingi chyo moyo. Na shabaha yangu ilikuwa unyakuzi. Lingana liya nego serenge nane na singi nchugo taborigwa. Nao pia inastahili tujiandae ama tuwe na mawazo haya. Ntugwenda yata kuerobe ligose tutuwale bilangara liyebi. Ya kwamba baada ya maisha ya safari ndefu katika ulimwengu. Mbuna ko asoro gendoroiga ruwebile bike. There is a time of preparation. Ebirombiro robyo kwealigania. Mungu anataka ujiandae. Nyasata getebuero oboli. And this is the time. Nebi na bibiro. Hallelujah. Amen. Na vile Mungu anataka ujiandae, na muna nyasata getebuero obeli, hawezi kuleta kifo mbele yako kabla ya kuleta kukujulisha jambo. Nyasaye takoleta makweli atara kunyulia. Na leo ameleta hili neno wazi. Lero iga Nyasaye leti linganeli gakoba kiroli akitumia wataifu na wanyonge kama hawa ogotumika aboro bunabaiga ili iwe kumbukumbu katika maisha yako. Elinde abekenyolia sobogima bwao. Usije ukajilaumu ningejua ningebadilika. Tochako tebanga nali kumanyangu na chenchetie. And this is the right time. Na ibina bia. You have to make the right choice. Oraga nyale kona cheki na kiaboronge. Na uamuzi ambao unastahili kuamua ni huu. Na okonacha ogane ili konacha na kuoko. Ya kwamba aliyekuja Yesu Kristo ambaye ni Mungu. Oyo chete Kristo ole Nyasaye tulimchoma tukamteza. Oyo tuabetete na ndo tukamuchanda kwa sababu ya moyo wako. Asinge ncho ya moyo. Tulipomuona pia Isaya anasema 53. Ekeretua moroche una Isaya 55 na bitatego teba. Tuliona kama amekuja kwa sababu ya mateso. Tukamorora buna chete buno muntu bwemechando. Lakini aliteswa kwa sababu ya moyo wako. Agateswa asinge ncho ya moyo. The Bible says again. Biblia goteba naende. Kuna kipindi pia atakuja kwa sababu ya kunyakua kanisa la Mungu. Na ndebiro binde mbirara chego tabulie kanisa ya Nyasaye. Ndio sababu amesema when the Son of Man cometh. Na kieko garaga tebekeru mwana mwanya bantachete. Atawakusanya watu kwa kila pembe. Na sangiriria bantu kuruchinse chance. Tunaposema mikusanyiko, akaratoga teba ogusangirire. Tuamini ya kwamba kuna watu special fulani ambao watatengwa. Ntomine tinga bantu mbale bengencho. Kwa sababu Yesu alipokufa akafa kwa sababu ya watu wote. Ekero Yesu Kristo akweta singinje bantu wote. Na akija atakuja kwa sababu ya wewe na mimi. Na ekerara achara singinje yao. And this is the procedure as the Bible says. Noyo nero moroberio Nyasama likago kwana. Ya kwamba watu watakusanywa. Nga abantu basangirirwa kwa kila pembe, kutoka kwa kila pembe. Korukere kona kose korukere
inasema, Bible inasema ya kwamba Biblia goteba ataanza kuwawonya kondoo na mbuzi. nigara chake kubagana ching'ondi ne chimboi. Biblia inasema mbuzi katika mkono wa kuzodo, emalika goteba nga chimboi asokoboko gwokobe, na kondoo katika mkono wa kulia, ne ching'ondi asokoboko gwokolio. Hapa kuna mambo mawili yatatendeka siku hiyo. Amang'ana narabera arakore kasi chinga kiechyo. Waliovumilia wakitenda mambo mazuri, bali balemerere tibagokora amang'ana maya, wakateswa katika safari, bagachandwa ase sabari, wakatukanwa katika safari hiyo, bagaramwa singi nchioro gendorwo. Biblia inasema amalika goteba watawekwa katika mkono wa kulia, barabumba bekwa sokoboko gwokolio. Lakini walianza safari wakafika kati wakakata tamaa, bali bachage toro gendo bagaikagati bakarosa, nao pia lazima watapata sehemu yao, na barabugo ikabanyole ngeri yabo. Waliokuwa wakidarau wengine kwa sababu ya hali ya maisha, bali baelenge gochaya banda singi nchioro nao pia watapata sehemu yao, na barabumba nyole sehemu yabo. Wachawi na waganga waliokuwa wakifanya vituko vyao, abanyanabi n'abaroge bale gokora ibituko byabo, nao pia watapata sehemu yao, na barabumba nyole sehemu yabo. Biblia inasema malika goteba siku hiyo Yesu atajidirisha, litukelio Yesu neorokie, na wale ambao katika mkono wa kulia na bali asokoboko gwokolio watauliza Yesu, mbona tu unasema tulikuwa hospitali tukaja kukuona, na ende mbabolie ng'ang'a kigwateba ng'ekero kwalengenya gitali ntwakorose, ulikuwa na njaa tukakulisha, twalengene nchera tugakoa, ulikuwa uji tukakuvika, kero kwalenge getirianda tugakoboya. Hiyo inamaanisha ya kwamba iye mine tiga unapopata wokovu akero konyoro gotoleka, huwezi kutengwa na jamii ambao unawaona, tokonyara gwatananwa neyenka eyoroche. Mungu anakunganisha na watu wa kila every kind of people. Nyasaye nigara kubwatane na kila abantu bakine, haijalishi ni uwezo gani, pemine tinganga kibakonyarangana, lakini jinsi unavyopokea rafiki zako na ndugu zako ambao wanakufesi wanaokukaribia, una okonyara kobange n'abantu bali barange munaye, hao ni Mungu amewatuma kwako. Aibwo Nyasaye batumira asore. Tuko na watu ambao wamepata wokovu, abantu bali banyoliro gotoleka. Tuko na watu matajiri, ntubwata abantu abanda akiona masikini ndani yake na kwazika, akera kororo motaka imeyaye kukuanyeka, atake bakae ama amkaribishe katika ile nyumba yake safi ambayo amepanguza. Mwaliga nino ena si nyumba ya yasabe gete kapeti ingia. Wacha nikuambia siku hiyo kutakuweko na maswali. Litukeli ugo ikaba ntu batuwara mabuyo. Hakutakuwa hongo yeyote. Ili chinga kiechio korua kendege asengencho. Biblia inasema in a short form, nataka tumalishe. Ntagetego iga tukolere. Inasema ya kwamba ntagetego iga maswali yatachibuka. Maswali kusema boli na soke. Waimbaji wazuri siku hiyo watachukua nafasi. Abateri abayana barabumba nyoleli baga. Wataposikia ya kwamba majina yao hayakuitwa, kero barache kuigunga mali tabo tarange ilia, ndio taanza kujiuliza mbona nali barache kubori nganga kiyanyarekana. Wale wapendo wa Mungu, watumishi wa Mungu, abasomba banyasaye bali bande waliokuwa wakifanya kazi ya Mungu kiziriziri, wakifanya usharati kule, wale gokora mirimo ya Nyasaye mambi bago korobotomani, mambo yao yatakuja hadharani. Amangana ili chinga kiecho nache. Nataka nikuambie ndugu yangu, tagatagotebya yoyo minto. Kuna wapendo wengine walikuwa wakifanya kiuchawi, abantu mbali bale gokora borogi, lakini kwa sababu ya upendeleo na jinsi anavyojiweza, sengenchi kuanchirelia na walipewa viti katika makanisa, wakaigwe birugo afiti kanisa. Siku hiyo itakuwa kilio na maombolezo. Chinga kiachekera bekerero. Kabla ya siku hiyo kuingia kwako ama kwangu, litukeli litaraika, before that day came, litukeli litaraika, nataka nilete onyo kwako ndugu yangu. Tagetego korete no kugukurera time of preparation. Ebi na bibiro byokuyarigani. Andaa moyo wako sahihi. Arigani moyo orero iga. Maana ujui kesho itakuwa namna gani. Kagara toma njiti mambi nga kierabe. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo, emali kagote baseko manuka, ya kwamba is the Alpha and the Omega. Erenero mochakano na ndo moelio. Aliyekuwa atakuwa pia atakayekuwa. Oyoro engo, oyo taurate kobo. Akija katika hukumu, akerago chaso kugambia. Pastor wako ambao ulikuwa unamtegemea sana, pastor ikonyoro tarachi
juu yako, lakini itategemea wewe na matendo yako. The Bible says majina yataitwa na kila watu wataitwa. Biblia inasema ya kwamba kila mtu atahukumiwa sawa na matendo yake. Mbali na mume wako ambaye ni mpenzi wako, mbali na watoto wako waliokuwa wakikupembeleza, the Bible says siku hiyo tutakuja hadharani, uwe msherati, uwe mchawi, mwenye vitina, asiyekuwa na vitina. Biblia inasema majina yataitwa na kila mtu atahukumiwa sawa na matendo yake. Now as you are going on with your life, nataka kukushawishi nikimaliza, haijalishi wewe ni mzee, haijalishi wewe ni tajiri, haijalishi unasemwa namna gani, wacha nikupe moyo leo. Make a good choice. Make a good choice in your life. Ili giza ikija, hata mtetezi atasimama pamoja na wewe. Usitegemee mhubiri wako, lakini tegemea Mungu katika mahitaji yako yote. La mwisho na sio la mwisho sana, ni kwamba dada aliyelala leo hatuwezi kumuona tena. Hali yake sasa iko mikononi mwa Mungu. Now it is a time wale ambao tumekuja kuwitness, tuchunguze mienendo wetu, tupate kauli nzuri katika mioyo yetu. Sema akija tutamulaki tu, Biblia inasema tutabadilishwa, tutapewa nyimbo mpya, ule msa wa mwana kondoo, ili yetu itabadilika. Biblia inasema na atatupangusa kila machozi, atatukaribisha, tutakaa pamoja na yeye. On third time tutafurahi tukirukaruka. It's a wonderful day. God is preparing for your life. It is you to make a step of faith, ili Mungu akusaidie na wewe. Siku ikija jina lako lipatikane katika kitabu cha uzima. Mkutano mzima, Mungu wa amani awabariki sana. May God bless your dependence. May God direct you. May God direct your footsteps. Wendo ukijua ya kwamba there is a day coming in front of you, itukelimo gambiuta wakobera kirori, assistant chief wako hata kusaidia, but God will stand on your side. Lakini Nyasaye natena nase sema yao tuamuke because of time. Totena nasenga nchiyebiro, let us stand up. Totena nabanchwa. Mataifa yote yatakusanyika mbele za. Nataka tuinue mkono yetu, tuimbe huo wimbo. Nataka tutamke jambo, tamke mahali hapa kwa sababu ya maisha yako. Na wewe inue mkono wako, wapendwa, mkutano wote mzima. Tunataka tumwambie Mungu jambo, sababu kesha tuwezi kulitabiri itakuwaje. Inua mikono yako mbele za Bwana. Thank you Jesus. Oh, that's a blessing day.
Nelituko lyogosenigwa. Siku ya baraka. Nelituko lyogosenigwa. Ole walioandaa maisha yao. Asebali bandaire amoyo yabo. Mataifa yote watakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi. Mataifa yote yatakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi. Ataimba Bwana, haleluya Bwana. Atamwambia Bwana, atamshukuru Bwana, yeye ndiye Mungu Bwana, haleluya Bwana. Tutafurahi Bwana, tutamupa sifa Bwana, tukimwambia Bwana, haleluya Bwana. Yeye ndiye Mungu Bwana, tumaini letu Bwana, yeye ndiye Mungu Bwana, haleluya Bwana. Tuinue mikono tuombe. Father, in the name of Jesus, it's a wonderful day you are going to prepare for our lives. We commit this congregation unto your hands, God. Is your brilliant for blessings upon them, God. Let your anointing move upon their lives. Jesus, you are going to restore their lives, God, because of your time, because of your glory. Asante kwa kanisa hili. Wacha Mungu kaliandae. Andaa wazee kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Mungu wetu mwenye nguvu, tawala mkutano mzima. Tawala watu wa kila hali. Wacha mapenzi yako yatendeke. Waliochukua hatua ya uamuzi, Mungu wa majeshi usiwasahau. Tembea pamoja na wao. Miliki ndani ya maisha yao. Ondoa hofu ya kila hali. Tunaharibu kila nguvu, mapepo na nguvu za giza zikapate kushindwa. Yesu, tunaamini ya kwamba katika hii sehemu tumebaki siku chache, tuelekee tarehe 9 mwezi wa 8. Tunaachilia taifa letu mikononi mwako. Lishikilie kwa mamlaka. Wanaotafuta uongozi kutoka tabaka ya kila njia, wacha Yesu kamimine baraka. Ondoa hofu, ondoa mapigano, leta amani. Tunatarajia makuu kutoka mikononi mwako. Wageni wetu walitoka kila tabaka ya majirani na kila hali. Yesu, amani watetee. Tetea viongozi wako. Inua mkutano mzima tunapoelekezwa tena katika hatua nyingine. Yesu, jitukuzwe, uinuliwe na upokee sifa. Asante kwa mkalimani, asante kwa programa. Wacha sifa na utukufu sikuregee. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Mkutano mzima tusema amina. Amen. Tulete bishop akatuelekeze tena kwa hatua nyingine. May God bless you. Okay, tulete familia dakika chache ili tuende hatua nyingine. Njumbe familia kitaikai sano bantu barabakire batagite gukwana mangana tubasabiriga tulirisho mukutana we jase bishop injo wataimba. Wapi familia? Nadakana hakuna familia, tutoke hiyo kipindi. Nishike mkono Bwana, nishike mkono. Familia, nishike mkono Bwana, haleluya. Nishike mkono, hakika Baba, nishike mkono Baba, nishike mkono. Watumishi tusimame mbele ya wapendwa abakishiba monene pete tutende maiga ye familia. Nishike mkono, ni Mungu, wewe ni wangu Bwana, Baba wewe ni wangu. Njoo tunataka kutoka. Asante Bwana.
ni Mungu inua moyo. Inua moyo wangu. Hey Baba, tena miujiza. Tena miujiza. Tena miujiza. Tena Mungu wa rehema na Mungu wa neema. Wewe ni wangu Bwana. Wewe ni wangu. Wewe Baba, wewe ni wangu Bwana Yesu. Wewe ni wangu. Tawala moyo. Tawala moyo tu Baba. Tawala moyo. Asante. Tawala moyo Baba. Asante. Tawala. Kwa niaba ya watumishi wako wachawi watukufu. Basi wacha tuinue mikono juu kwa ajili ya wapendwa na familia kwa jumla. Uweze kusimama hata wale ambao wamekaa hapa nyuma. Na wale mkaraste na mkumbuke mukaibocha. Tuombe. Tusabe. Omonene Nyasaye. Oyo kwarengeo. Oyo robono. Oyo raba matukonsi. Na gusasimira na gotogiye. Gekora kwa gweneire kubakwa. Korugwa kide Nyasaye twakira saya. Asomongina orura asenseye. Bono otimokire. Otigire abachokoro. Otigire bakaba murabaye na murabaye Nyasaye. Mone twabaleta sogo kwao. Nayo kurende familia. Nayo kurende abana. Nayo kurende omochi. Mone nakoranje nasabire. Onyalo kurende omochi oyo. Weta mangana wa Nyasaye. Oba konya sorogendo. Nakobwa mono bakomanye mono. Bona bwabora kana butambe. Bona babwanchani gati yabo. Ba umulemba se gati yabo. Na sabire Nyasaye. Toba tuga mbale merwa. Bana babo mbajo saberera. Kule na sedira lya Yesu. Ontora na Nyasaye. Ontora no mochoyo. Abaruwa Nyasaye. Abali mbaruwa se Nyasaye. Abarandi abaye batogogorwa somo choyo. Asedira lya Yesu. Na sabire Nyasaye. Meke ya kirengecho. Meke ya barogi. Meke ya nabi. Meke ya kirengecho. Na nyangushire. Asedira lya Yesu. Onya alikote nasaba anaba. Oto nasaba chokoraba. Na kubwa mwana Nyasaye. Owa osemelia. Nyuma yao kuwa osemelia korwao. Mwana kora nje Nyasaye. Banda ebosi. Noena abachali tukuliarera. Pata yako kulinganeli. Mwana bwango yango chore. Kwa ye kanisa ya nkenu. Otache otoligochera abantu bosi. Mogochera bali bochi bahangamire. Abakira sobosi bwao. Na itire meke ya kleyencho. Asenkeye. Yera rumata kororo. Ajisegine meitende ya kleyencho. Na ye kanye. Asedera Yesu. Mwana kola chosti namu na barbo. Sedeni abalandi bacha. Sedeni abaspuso bosi. Sedeni abairi bakleyencho. Kibako yenda. Na bwate jibigibigi. Na bwate chigali Nyasaye. Manyinga Yesu. Onyako banda. Asobu yabugao. Kibana ikebu yeto kwa wakenga. Yano muyabo tambe. Mega ye chachari cheji para. Na ye kanye. Mega ye churumina cheji dewa gospa. Na ye kanye. Asedera ya Yesu. Wana kora nje toloreka na sikana lingana. Na ubuanza kwa hotu kwa kana botambe. O chorele keregento. Kema kora ngana mwori gati ya Nyasaye. Sebu yabugao Yesu Kristo yanasana kwegena. Amen. Twagere Yesu chingobi. Amen. Tuligo kora introduction tukora irana. Koba atole oda. Kora irana. Kora irana yen atua njire jitigarete. Atua njire jitigarete. Mosubando. Take over. Thank you. Amen. Ono kagate family ya nyori na masabo na reto kusabanga Nyasaye ito abaremie
ngani tikwena libageri gago chiase umuliza shem atagenda sege pindi ya kemo kierongoli umuliza shem atagenda sege pindi kierongoli na aja Mungu akusaidie. Bia mono sana Bishop wa senge njeli baga ande murandi nge keroge Murandi Paulo turatene na kurumambi bona ogana ogotene na neri kono kurwesa momoina egasi yao no gobwata na ichengo tebe amen ya masa igamba kwani no nya tole amen asa mabembu ya tole ya mole kara bwata kegente ke DJ so na wanta ete korua ngora ya bena se family ana wanta ete nga ya tole merani chare di babo kabirieli abo she muri italiane na wanta ete goteba nga baba igati mokire maete miaka achire baroro bakare mochari elitwa moira mochari abande mbale ngorora bake mwaro je bingwerere ebire mochari ono baba agati mokire asenjira ya bene ono otherwise otwarenge kokoreshere nene asenge ncho baba otimokire nande nakiro monto nere natimoke gosebona na berego twara gosemeria nga baba okorire mirimo yaye ya bene okorire sabari nande otimokire ono tiatwira neri nyasaye mbuya mono muna Paulo agoteba nga asekera ringana totebe mbuya mono igo asobuya bwa baba abo korora ng'abantu bachira abanga makonya charedi nabo ngotebinga no moirio turi gwanjira makobiara na arega mama saliuti abantu iga abanga tamba koro jugo jari ote no basaliuti ri kwani oima kobiara sante igoto igwetiro moirio ro mokongupi abatolege nombu yamana asenge ncho yebiro ono rambura kobokoy kero montara rambura kobokoy koira ni ngora paka sebesiri ega kibono lende ngogomori kwa ngero ngori go chagwe tani ebes ai koira ni ngora paka sebesiri Rusia bese yo tochake koleta gocha ntori gosangereri ne yo kesane yo ke bono Rusia bese yo nana gochia karo konya gotirimbo kaiga abana bo mochiona bakonya kororanga na nyarebe na achete na nyarebe na achete aba nege tukende ngerega iga akerege kubwata buya igambe kege ndeke position iki yako sabo no morani na bonta etogoteba balia batomire chibesa abantu mbali batomire barete na barabwero ngori yabo nabasabire moruma egasinini nabasabire moruma egasinini torasangererie chinde gosaba no morani aina aramaya egente kikerire wana igwa na atira iga muna babe kenjera tima itigo sana bakora ego mokoyone taria enaro na atira iga ochimoina mune ncherere iga morete na ibiro ngori ya ino nande na tata ubugata abantu buye ana tokorora nyarebe na achete gatole nyomba bono totimogete ago nyarebe na achete ubugata buye nje kwa mbugate ana nje kwa abasa wana chimona gocha semei igatirimbuka gocha tufanya haraka mbona bako iroko boko okonyaba esaidie konyambara koirana gocha rente tokana ngatora arusi koirana gocha tokana kwa arusi asa meye igago muina sa meye ya muina nara abantu bagote banga batane kusangerera ngoli abubakire ukese baba tembu yamana asenge yuko bachake biyamono sana
egasi yaitu no goteba mbuya mono echire togotangasa mono chiri chitumire magani nyira na gochora kwarange mutwa mwina ara gotagita keigo mabwa nyota imoka kwa ngoja kumanyi. Asante, barikiwa sana. Sasa ni wa barikiwa sana. Asame tole gocha asame ne family. Se family mwina e. Se jena nje maeta bo. Family ko se mwina e. Asante, mbarikiwe. Biamono Morisi, biamono Morandi. Biamono basomba. Biamono. Anya tobuga ati togo choire igalenda batebenga basiseni. Gocha basaigo tebenga basiseni. Asante, barikiwa sana. Okay, biamono. Ona na ateira. Ateira ase fini sentia agwa. Ga gocha. Ona ateire ga gocha. Ona inu neta ngot abalende bako imoga kurumuina. Asawa kwa ikire kwa imoga. Buyol. Biamono karibu. Somba buna bako tonyi. Asante. Okay, asante biamono. Nyasaba senike gima. Matoti yote bia bantu bamonene biamono. Mungu awabariki sana. Ndio nena tusema hiyo. Nyasaba seni. Oino musomba gendete kwa baseseni. Seni kumono monene biamono dada yangu. Mungu awabariki sana. Okay. Asante biamono. No twale libungo tole change. Abatole ko chimoina. Change ngo tole kera ngaro ko cha to opa. Aya tole mwa musiye na toto mirino mwa. Asante biamono. Sawa family. Family. Nyasaye tole ko chimoina. Na inu leta go chaba. Barikiwa sana. Seli kumono. Awama ata garagira. Igo. Jared. Siobe. Mungu awabariki sana. Biamono. Asante. Ando maete ko morandi ako gotebingo sese. Biamono. Ona ba mine tigo. Nyasaba sema. Biamono mongina. Tagocha seni wa mono. Igo. Igo mama. Igo asante. Seni kumono kegima no moni ya sai. Wana ande ruti ya moina. Mubarikiwe sana mnapokuja ande. Barikiwe sana. Biamono sana. Go tole change ya go ya mambo change. Bwa. Biamono mahuti. Karibu. Asante, barikiwa sana. Wana awama ata. Asante. Ona awama ata. Seni kumono. Awama ata na inu tagocha. No dio nyo ko ari njocha. Asante Mugambi. Biamono sana Mugambi. Biamono. Asante Morandi. Barikiwa sana. Bagambi baito bako ina kwa bana. Barikiwa sana watumishi wa Bwana. Biamono sana. Mugambi biamono. Igo asante. Biamono. Polisi biamono. Yeremia. Asante. Mungu awabariki sana, mbarikiwe. Kenyato Mugambi asante. Biamono sana. Mwaka nyatwango yugo chanere biale. Biamono sana. Rongai. Biamono. Seli wa mono. Mwaka nyatwanga nyasago seni. Nye mwako ubensera. Oyi kirambia mono. Mbarikiwe sana. Ita yorogoro. Ibara liba kaina. Tego rira abana liba kambia mono. Biamono. Mr. Mairura. Biamono. Asante madamu. St. Peter's nyangwe tojira otore na bua on. Biamono. Gabrieli ma. Tabu ya ora. Chifu biamono. Asante. Biamono sana. Biamono. Ndonyo olire. Biamono sana. Tutaite kogenda korengana ne programu ye kanisa. Biamono pastor. Biamono warani. Korengana ne programu ye kanisa. Oliora ntomoyeri baga. Madamu biamono. Amuchibesa chiaye. Eruero monyene. Asante. Eruero monyene oliora. Ono bali batumire korengana buna naye gune programu ye kanisa. Balete chibesa chiabo tuchitangase ga. Toe chita eda kayemo. Mugambi. Okay. Omusie otene niraiga. Ata ete korwero ngori yaye aminyoka matangane. Ono korengana ne programu ye kanisa. Tobwate libagarike. Ono tokomwanjera aminyoka matanganda arwero ngori yaye. Ose yaye muyetageti. Tutagete nyingi kabisa. Sasa ombia.
abageni bo mongina nkwani bwairire bia tuntoko wakatore moyo. Yes, itanga ntiangira se libageri gase ogoteba pole ko chase family chare mona bana ba mino bonse family ngima nimesema pole. Kwa nge safari yetu tumekimbia tukiwa pamoja na nderende monginero nyali kwa bokora makweri na leo alia somo nginaraire ogenda se sanduku eri araire boni omungata swe kuna customer alikuwa anangojea. Kwa hivyo tunashukuru wakati Mungu ametuchalia tumefika siku ya leo. Wanorende asengencho itangani ngosaba pole ase kanisa kwa nali kuna chake nimanye temero biria ino lakini bona matangande nari mutu na atakaminyoke igo onta tukwa nanga mangana beroka itangani torandio morembe chinga kechi ga torandio morembe chinga kechi kuranchi bwata mangana mangi korurero litukulie chuma mpaka Jumatatu yanse ebikoli bire mani go bire bingi. There is an instant ya beta abantu baite tusana kogenda uchieburi mabu kurumochengo kwenda na mutaite tutuare siasa kabirenga mune yiye ko itana ne mioro apana oyo koligi chikura tali mioro chikura nini mubwate usema ndali ni mubwate. Yes, ngaicha kwa na mona inwe ibagalio kuruana igo Njeneva nisimokorongoro muwakilishi we wode ya Moticho siasa njetingo nyekwa na lero because ratali tukulia siasa teribuya gatogo cho moroberi munoyo twaja ukwana igoro ya siasa twaja korama nambuya gake. There is time and season for everything. Today we have come here to mourn with the family igo nchonde aspirant urwase epati ya ODM alama ya nene tunda alia se ballot paper mutirimboke iga goika namba isano nongo toko beko igo tinda tikwenda mange na sabiro morembe igatia ino tuakechikora na morembe. Mbarikiwe katika jina la Yesu na rero ngoli anesi ngichi elfu ibere. Kuli gotebunga mheshimiwa Donya wikiro sempara abwale lakini ngagirite ngango irerege kake asenge nchonko mnyoka matangande na bakwariga ni unorio gotokoro igo yanduro ngori anerinde mnyoka matangande. Nimesema mbarikiwe sana. Bia mono sana mugambo. Bia mono ngagitogote bia mugambo. Nani musabira amayaka gotara rende iga gotara rure jaji hata chiri bubere. Bia mono mugambi. Bia mono sana. Barikiwa sana. Asante. Atika mwa usindi se mutamu sindo kesania ontwati. Ka mwaru kenda ma ochiabu ma ko mugambi munu musa. Kai. Ora mwaru sinso mugambi rene singi komi. Atware como baseseni hase sana. Ka onto abaseni hase sani. Buya mara mosomba. Mugambi barone basere bayiro ngori abu. Buya mara mosomba. Kai. Kubera wayarenge. Buya mono. Asenge choyemiro nawanta gete koibera omwalimu Samuel. Okay. Samuel na sabiro kanye kasini. Onye gosera kora abu mura sukata mba ketali yange gabu. Onye gosera kule. Msonge mbali kidogo sio hapa kwa mazizi. Kiri baka usera sabali bakambu angali. Ende tikaenda matangani. Ande tinga kweka njira. Yeah. Okay. Sadi na Yesu kirigatia iga. Ronta getego sabanga. Abantu mbara abatomere chibesa chomo chumba abando soro bande bagatomo goseningo bande bagatomo kogenda. Kuchitangaza tolega. Mota tochitangaza. Basi bono nganchere Samuel
gokoreta nde lakini taete koreta egofiere iguru ake eyera kwarigani because njake kwarigani gabu sawa sawa. Utulivu, tuwaomba utulivu, baratulia kuomba utulivu mnapoingia tafadhali, utulivu mnapoingia, utulivu mnapoingia tafadhali. Asante, tuomba utulivu mnapoingia. Karibuni. Wengine tukae hapo, tupeana nafasi, vija hapa mbele ni vijaje. Asante wageni kwa kufika. Pia mwana moja. Sawa. Wapo wageni nafasi, wakae watulie. Wapo wageni nafasi, watulie tafadhali. Tutawasalimia sote. Sawa DJ. Asante. Sawa. Okay. Ono asengencho yebiro. Wale wanaongea huko nyuma tafadhali mnyamanze. Aje gore mutwa ikaransa. Ina lile ogine igure. Mumrone tagocha njibote kanda karua hu njibote. Aje ko wanyore kirogombia. Ndonya totoika. Wana go kuganga ito goji. Mako njwati. Okay, msiraba. Konga mbale mutwa bote koroje mutwa bali baka. Vera kando chikamera choka tu asabire chitenega. Tire ya moino ga. Kamera yoke terena. Tene ya moina yo mako mitombi ya mono sana. Asante. Ani one biloko bila ne bingi karansa kwa rosa kumambi. Bueno, asenge njo tota to sangere chibesa. Cha abale batomere abale bakorigie birogo na wonta etemo nganchere ngaliganyo mogambi asenjera ya bene. Our Assistant Chief Edward Ouma mogambi karibu sana. Na bagambi bande karibu sana Chief Nara no mu Assistant Chief onde Nara. Ono karibu sana asenge ncho yebiro. Nabo nare ngocha gusabanga. Ono asante. Agara Chief abu ategenteke ali gandichi bese chugocha ikagera ntochi tagete mbuya mono muga. Aya asante. Yamona aseri baga. Tukirenga pakarura aria. Erio gina igure ndiringa antwanya korora. Ngomwata nyakora. Bona senge jumutanya komorora. Ekero kunyara komorora ekero kirit. Bono amalieta na Edward umangoro kwa umusa kenyoreke kyanya taro. Na wanari kulele bageri gote via family nga pole aso kurara kwa mongina. Kenyoreke sabloke kyanya taro. Goto bwato bokongu kiagera abangi nambara ile batato omongino toko ndi bono nabangi nabande mbale babere baraire ase kenyoreke no mongino naro oborete nere korwa ase kenyoreke nere nababorete turamanya tonyore kapise pichanga na kweta mane tomoani mune tokwene mongino ondora twalebo manyibonde nga na manyete kende igoro yoko bora ku mongino iyo na watu wale koko sabanga ototel bono ntara warega ni ana wala rego twe kalinga nerimo gote banga ngakieye igere ngaki ye chikura chiwa kuchiwo chiwa kitari kitarai lakini bono ekiagerekero tokoli kichikura abatokoli kichikura etokolo kwa barai na abatokora au na ituna barai tole kiagera ntobwate meje tokora lakini bonege ntongerego kiaro rekana nande kiato siria korwa sobora igoli tokora
ekere gotoka nga ote bigwe nga no kare ngogenda matanga fulani nga nyarebo okwana nga buogi igo mutuombu yore goto lilioji omonto okuoga bosa igo nachikai wano nari goteba nga ki ekero murayo nde bwesi agotene nagokwana agotegereru akwane bobe akwane buya nayo okumanya nga bobaga akwana gose buya kora amangana yo goteba nga bono nga ngogenda turasegete nga matanga nakare bono ndagiriko batebiga nabera atoke tumanye tiase twaje ayeto okuoga utamai nono mungu munakuru igo kuoga utamai none ke gwaja okora igo bono ngwaja kora bono nari goteba nga omongira tokwaendirero twaja kwaenia akorokwa nyaboko mbui oya garo twaja komaenia etwacha enyangi yaye yo moiso neka toko enda se enyangi tali tokuogo wano nane kweli mageri kubatebya nga onyondo to mugocha ngo mwana siasa ndoko imoka oge ayo chake njironya kogenda igabo ntali oro kwari kobera bono nabana ari kweli mageri chile chira mbura tego to tuera nduri kohera nduri monyo iyo ni baraka bono etwarenge gosangerera chibesa oyo minto maticha nabana ategete ko moreta kwa niaba y'abarimu bonse maticha njwang kwa niaba y'abarimu Mbemono mugambia soko ngalibaga abarayi abachiraiga Mheshimiwa Donya Mheshimiwa Baraka na abande na abarandia na abaminto mwensi mbiyamole kibona abandi mogukirira mbiyamole tiga ntebe nchenkoro ku Samuel Maticha mugambi mbiyamono naende kenyoreke na onkurwa ndagetego tebanga pole sana se familia aswe ogosiririrwa kumongina nyaboke ekiagera mongino wenero tokinia iga twakina amana abana bae kwa niaba y'abarimu bonsi nche numuraiya se county ya Kisii asabarimu naende na kwa niaba y'abarimu baito bonsi tiganda tarambirambi ya bene kubatebia family amaneke nyorege nga pole namba ibere ase amatuko make igagocha yankwane baona nonya tweka kuranderirwa ekiagera weka nkwane ngane asa matuko make igagocha ngokora tore siasa ngwaka tore chikura koditaminia barayi baito twake chikura no morembe na intu na bono kwa inji na bongo kwana igo onde tarwani onde togerera onde ko nayo lio ndokonia omoni no morembe nabuna nche na teneneriga nkonia omonto korokwa Dennis Makoli Sonko Dennis Sonko nantoma ontebia mbatebi pole mwanjira pole yae naende ontebia enga kiego chago ikaye chikura next week mumwakere chikura ono yo Dennis nerankonia ekiagara jisera chaya na chikuo twachikwanira sebinyoro nando nyantura chatugotebie ntoje togotebie nyuma chikura chitarakwa igobana nga kiyego ika Dennis yare kiama yodiam mwakere Dennis yekura na mwakere na Simba arati yekura ase egero kyobogabana nyasaye tigaba seseni eba nisingo baraka na kwana na wale patia yemo donyango kwanale no alega donya karibu seitanya keyo nyasago seseni na intutu ago kila maguta na inde na asabira donya kura na donya nera moja mogoleki mumwakere kura mumu inyole na eba nisino yo minto gaiga nera moja mogoleki mumu inyole mbiyamano nyasaba sen wono tenenole ekwate babantu babiri utumire na abantu babiri oyo motonya nwara lakini wono wasabere kura chakera ngojo mutangani enasabira Simba arati yekura senge jotanto meti lakini namusabere kura umuntu ntoman Dennis
Denis Sonko natiga chiribu ibere mataria ase abamura bali bakole mengoro elibu abali batorothi endagera ali chokoni nabatigera elibu naende natiga chiribu ibere cha Denis Sonko Nyasaye abaseseni pora se family nungwate deni bantu mbabere gwante turankura nungwate deni yana turankura kwani aba y'abalimu oyo namwali bagerio no mundo seina lakini bono eyari umuteniri bw'abalimu bono asengencho ndobwate IBC mutagete musomigwe mumanye mwaka moji kwa kachikula lakini ndende mutarasomigwa na asabirwa kenga oyo minto tonya toto nkogenda ali kuminyokana nda matangande na nda kwana orora mangana gita gukwana nande mwegure mutagete momorore lakini bono bamboliga ogotenena emoja akogenda ora ikaranza ogo kora abako mubwati ora turayibana mubwati donya ogoja konduziria abantu gankore as intwango ekiagera erinde gako genda asande nabana bambaka manyete muna inwe lakini mawa bengi alias nare kogenda nere no aguchi nakia para kwa mwara kwa na sokire bono mheshimiwa karibu sana talidonya biekora ndobwate na senator mheshimiwa Nyonka na wate representation ya era isa seria ya no lira so karibu sana madam nanda ninka abangi na mwanje tedonya moje momoe kura onda sesania abaminto abagirango moika sama tanga nyaboke praise God amen na inche nyaboke nkoroku baba kando kiro boke bole irongo lakini na chetaga sira bono twanyoro mheshimiwa Mokoro na monyorete karu governor governor Paul Simbarati ariko motebigoro ya matangaya bono agasoka governor kamotebi ngonto mali inyigeti ya mono na nacha ne sweetheart ya momoima ngoli okorka bangina chi sweetheart ngoli okogombia bangina yani ekebe Nyasaye ara chambe kere no wancha bangina ekina kekebe mbwate ekinkeri kebe lakini abagira ngonje mongo serete mbatebi musubati ominto arenge gosoma gaigatabaka nagachire namukwani yani ondeta yorenge gocha konte bimbo musani yengiche bugirani ekiagera inchemba nchete nande nare gocha bwo musubati nare kwenda mu mugaka bono nakia bagaka babugira ngo lakini mwangoretega kwarengo moke ya diri abantu ore 5 oro muntu monene amakangara tu agatebire lakini bono ngachankarora iga Nyasaye boria bagira ngo tigamba tebie ke maene kisi county engima bogira ngo nona tanganete chikura inchegi nko gukende nkere bogira ngo igonko minyoka no nyembono omongino momoima gabwata matanga bogetutu twaigune kanise gendererete igonko irabarege kake igo bono nate batiganyi chase omoyo minto baraka tokora matanga ya togenda yande mate toende tonyore misa ya erire mbobe twakora na baretera mbake omongino momoima gesare nero gochikorwe sadaka ya ito ekiagara into omenyete IBC netokanete bonere nakwana ondete yorato ire kiara igo bari mwesi mwacha somo yego nyaboke oboke bole irongo bunanche kaki mugo chakongakire kura abayinu nabane yani nkwarorera bogirango nkwarora buna morogyole nabamura kaki abagirango baminto ninde bisimba omete into togonchokana na kisiengema twarorira aro nimete mubwate candidate lakini twarorira sobo gavana bakorete ki borochie bono tali into twanja nabantu bakoraki bancha so ninde bi gavana iga gavana Paul Simbarati kakitoira mache bogirango
Gavana Paul Simbarati tore chinyagitari bogirange kiagera abantu baita bange bago kwako ba Mario gatari nyagitari tari noko bachinga kichiabo chekire so to prevent ebintebi toike miaka nonya 115 gosena ki bone binche na bebinto nyaboke bwabuli na nyaboko twacha kolerango cha komotebi egera kakina intutu asimaili bono tiganda ngeri sweetheart ya momoima eraru egetoro geito ekere team Simba yere Simbarati Richard Momonyonka no mongi no ega igokoro kudonya toto tali bogaki kaki nuna aba nimbota abana banyaruka babere bono ko bamutande tete bogirango aba muraba ali molega iga inje ngo chakonya koreta ndo mwana ne twanya gotaraga iga mayomo egere na inche ga kolera tali bo mbe kolera go chabogirango ga iga narinde obwanchani boli motangete omumuro yae nyaruka yane talibo mbiyamona karibu esitate ya momoima mbuyamona omongi no mongaini omanyeta sakorwa kai nchasa marieta nkoro kugesare momoima buna mwate ebigo koruga alibo getutu monyi gweti ekoreka no monto naro reduce volume bono ina chirega iga na pole yaito buna team Simbarati mugako na koroku Richard Momoima Bonyonka oyo koli chikura chiobo senator mumanyirega iga bono gose mumanyete bono na igure tana goi kama tukatigare tamake kona achire bune sweetheart yayega ama tukaya make county nene moko nganchira mbasaba sobo itongo chikura chieno mwensi gamomotumbera asege kabu kiae ga kikomoranche momotumbere chikura echio ninche motebia ichero monyene ko ata ike asama tukayukia ndadigaire please momo akere chikura egetoro kieto kere 20,000 shillings 2,000 shillings chichiera bamuraba libeke bure 2,000 ye kwaya no morandi rende ntotaikera lakini rende ntwalikire mbuyamona sana nyasaye tigaba seseni tigara tigambange ngora mbange goja madam erongori atiga 15,000 shillings echere family mbuyamona 15,000 semtua atakole mtomaisa marore tali bagaki nta 15 mbeka madam nayo nyonka yamana nyonka momoima olio yo movika tali egento bona igure ngelinga gi 15 twabekirero ngoli egento na igure kiribubere teba amachuma nta chiribubere amachuma kiribubere amachuma ekwaya chiribubere bekanda ne pasta beke amafuta kwaya chiri nyinge Bishop pasta 1,000 bono biyamono otigare buyanya sabo sese buyamono gaki buyamono sukati ya momoima buyamono tonya toto buyamono ama timu Simba buyamono sana ama chuma mwangeli representative ya ino karati kango madam donya karati mutrasoka gaki tigamba sabama abere mugambe abani simbia mono mbia yankwalinga nili mumako genda itanga tumeskuru na eji nalo gosaba iga ba minto muaba gende ba minta masikani abo gango to bwata masikani kibago soka go chiali jonje mbaransera kibago soka go chiali iga moko bali bagaki ikaransa bano kale ikaransa egenare komenta ngelinga gi kale ikaransa mane mbara angeri tonya mochiche mocho gosera abantu abo ekero kyo ero na batebye kitokora miyamona na ate abaja ndo mwiseke buyamona sana wana twekanya ego muna tole igo yako babwatira arako barurero ngoli naboko mubwati go chipana na de mubwati murenjira mugo na para mwabwatiru aya kumoko na para go muskunana wabekirwe gali mabu aya tawo mugambire baga na rekoteba ondenaro tombire sayari nyangweta timu bo moremera lyakeo sayari amintobere tia sayari moga intobere lino na jeje nata okay njira chinde chitomere
Ondie kinga ina ndaga ndagochi. Okoye gushiringi bere watama. Ntabwango. Buya mono sana. Nanyora oyo mitokoro kunga Willis Omoyo. Willis Omoyo no bochumba akobori bwa South Mogirango. Nerokwa. Onde binga lera ne family. Onde ne family Willis Omoyo. 1000 onde bembe kesani. 1000 nge amachuma 500 amachuma 500 bali ba chikoni. Abunjira abu. Nka eta Njera mbia mono. Arafu muna watere nega buya mono sana. Tiba saneti nyinga na bwa tomoga. Aya. Narororo okorigi chikura chobwa MCA. Okorokunga Cheria Bosiboli Sangae. Buya mole. Buya mole. Ono mwaruba de ababate ne. Aye. Abangi nabalia. Abangi naba. Ababa ukwana ni aba. Abangi naba. Kwaye yengi. Ndoi kanga. Garansa moro. Ejikoni ondie kio ide. Na bona. Chikoni chiachire. Ondie kio chire nacho. Buya mono. Cheria moko bwata baberengo bagukuruka ntole. Cheria Bosiboli Sangae. Jaja Na era naru 1000 ase sani aiga. Nando makuru oteba iga. Wanemo. Oteba iga. Idamara nenga ki echenchega neiri ya moticho ward. Na kere echenchi agokorekana, teri gokorekana erongi ase erongi. Ge gokorekana echenchi koru erongi goche sigati gosebona. Na bante bigonga mwake sabu abangene round ye bogambi ninu. Bangina bajakire komunyaka gochi goserugo. Onte 500 dinga amachuma. Machuma 500. Ondie kitenaga. Ayese mokiol. Abangina bali bachikoni bae ku 500 no mongi na cheri oyo chikoni ekiagara na maetenga abachikoni ko babarora asante igona bate abanga echenchi aba moticho ward ekera omongina ago atenenire na ndagambe arambole moticho ward buya mono sana na bande abali batomi buya mono wana botatiga abale nkogenda matanga abarangiria abantu batiko basera par eyesa yali sayare bana tu asoire Bora sengencho yobo kongo iga bomongi na mama twachire na intu asengencho ye radio ya sayare ko bapore ngora tu abaire asengencho yogo sirili kukomongina eye sayare kutoke taoni ya Bosongo sayare FM nabo tore aseke ombeke iga asaba raliboito mbaige tikonyara gocha sengencho babwata matanga mange naba minto bagendo ororo asengencho yogo sirili kuna bande ba minto na intu twachira sengencho yogo chakwa pole musubati ebisiba kwamboka nero yoiga akorokwe enchiri ngima asengencho yobo sabiki na inche bunande iga ankoroku driver go senteraba elieta ankoroku era nikergo chara miako ruliko ria sengera abana smart abana be college na otole twensi asengencho ko ba pole imai tinga moto eri baga asengencho yogo kwano bosabiki bweka imai tinga moto anchera asengencho bosabiki bweka asengencho chinsa chali to abake tinga mbiya mono kermoko ganda maganda biya na into ko ganda to ganda biya mbiya mona serieta ya mono mheshimiwa Osoro karibu mheshimiwa Osoro karibu mheshimiwa Osoro iko bali mune para njugo jo mawambe ikiramo mwari gani nande etinga mbona yakira tena goja morale mheshimiwa Osoro karibu sana twakwarige nikegima mheshimiwa Osoro mweli baga bwikaranse biyego bali mune para please tukagoja morale mangana mbona akira musomba nale nkobeka linga neli buyaiga chibese cha chikoni twatoma chikoni chibese cho chikogenda sabantu bali balega konya bashughulike tamangana chikoni tali Catherine tali Catherine ndo maete muna tawakora na barabu Catherine yae okay mashabiki miamono karena ati na uno mochokoro kwa sasa hivi niko na wale wa timu sayare kama nasikizanga taarifa yule kijana unaosomenga taarifa ndio yako hapa na simu kisi awasalimie alafu ndio tumalizie. Okay, mliokuja kuhudhuria matanga ya shosho na katika jina la
Hamjambo. Okay, kwa majina naitwa Peter Jumba, mimi ni mtangazaji Sayare Radio. Na wakati huu wa siasa, the only message we are sending out is that we don't want to bleed so that they lead. Mheshimiwa, hatutaki kutoa damu ndo muongoze. Tafadhali tukipiga kura tupige kwa amani, kwa sababu unahitaji jirani yako ukigonjeka hospitali. Sawa, nawatakia siku njema. Okay, asante. Sawa. Linga nalio mwerio. Igwa. Abamore mai gatene na mata. Enda para abamore mati akominyoka gochipara. Okay, linga nalio mweri neri. Abamore mati akominyoka gochipara. Nche ngokora igasina eti yase redia sae. Bari mashabiki komo kwa pastor orandi tigoro. Ikanisa amti okora technical engineer. Asengo kora koru ne TV ya Kisi Hot TV na Tawara TV. Mbata mangana abiri na hata biungu ane because the management ye redia sayare na Kisi Hot TV na Tawara TV na abantu ma bata bavuko nyoru bare nkwane bata tore lakini amatanga mbaga sene kuri gere munatoriga abo bantu basene kuri amatamba yino nayo sabe ke moneke tutwara morembe musari amatanga baba una nayo ite abarai n'abatebi tukore tanga baba kwa bana siasa libaga hapa si uwanja wa siasa. Mutugoro karanzora bono mbali abato karanze tambali bacha matana ababande bacha kora siasa ngakie bono oyo minto tibaza ndo kore osangire oyo minto achira utagocha okwani abantu rinde nayo nyokokungitoro rutiao mbale batumire bali batrai ba sajina batrai ngo tumire nayo kwari kanso sawa biamole nande digangira libageli tangani wa kapole ya nego cha se familia ombui asogo sirili gukomongina omongina uralire na onyo ikire myake menge ekeraro na begete libirero mochi lakini one ngaki ya akorire yo kunganya kurwa sense balitu atigaire no morembe tokorete na ande balitu atigaire ntobesa gwetania abana batigirwo mochi ntobesa koleta bane bitina ikera abana bambabu atise babu atingina batigire chindaka mochaka ko baetania aba muri abatigaire mbamaetina kibakwerenda batigikire banga mangana ali mwabo mo baletera mangana ko ruisikolende ko sabono gake tinda getikobo mutambe kera ndo chabantu mwarosire twaita nanira matanga twakorire chi meeting kurumambia paka twarosire nombono twanyoriru senge twaminyoka minyokire iga gocha na igure ngotabinga chibe sanchira chitomire guchirangelinde lakini tianda kwana lingane elimo usabira atatoiga ngwa katole chikura kale 9 chaikire tutagete change ase ward ya moticho inu mutagete change onye mutagete change wono tale 9 toimoke toakere achira Ronald Ongaga ekura oine ro kolete change ase ward ya moticho tole amo ekiagera oboraibu abeiro miaka 10 twanyorira sara magendero tokole diki taiyo nakorra kende kia manoro igobano gwekatolete change nekero tokole campaign toba abantu bagokora siasa yoko saba abantu chikura aso ntobesa gochoba gocha botuko gocha koleta chisegi ntobesa gochomo na siasa muronge tigaje mugasoiga asabe kura mangana yoko na gochoba botuko na barogi aina mabe umuntu gotara botuko so no morogi oso no moibi umugambi manora I'm so happy na korolire ndage toko report ye no bwato motuletio yomo okoro ku James ole mata motuletio na gotoma omuikaransi omukwanere amanye ngakisiasa gokorwo kera ngwetania araba na inji bagatundu mate gabo mache ochicha sende twagamba onde bingo support yale ogenda somo MC onde bagamba ote bango support yale atwaro musimamo yomo atiye gwetania abantu onyoko bera alia aberali onyoko bera akoreki motebya atiye gwetania abantu ngodetara liburuga libedera mata moisonde nacha litukulia Jumatano yalenge kokona lenge campaign ima mata kinyorukia mache matao tukakora saa 11 mujanga no lenge buli
tukagenda ebuli kuna twarwe ebuli omulisia Zabrono bara umbongi timete sono ale ma twalenge na ereko maro oli omulisi oli oyo no musani bwo mwaka tata twakwanda kama gande gukore campaign marogoba oeterega bwona uragero kubeka sama gokanya sare nkwanga na alenge tukaimo katole bane twalenge je no murwa na ena twakora egali pale gatobora egali gatobeka ali omirumo tukatamboke para gocha abo twajire otoko na kulie misigo je twalenge bane toko na waka siasa gocha toko na kosekalende njira gocha tukaswa hapo mbongi tubwate misiko bako twanyote misiko se wawe mengi kuna twaswa mochi tukaikoro twaja kulie misisi kuna bwate aroseti sikubiya sana sobo nyansi yalike saa 1:30 abangi na bako chorange kiandaiga na bagaka ange 6 abantu bali 15 nka nemia twalenge nere kamata kibwata chibesechi baire ko chialio bae batebi ntwa bate meeting igaiga no mulisi twaja gotalera akabakopa kageita akabaeresa akabasera kiro monte kia baserete akabunge geita no mulisi ombongi bakaira na nyomba tokanyete ndagerero skulende tobutete nyomba toko na waka siasa tomanye ko iguisi gonga libirera lya beiroro libirera lya beira ndo bagukuru baraka bweka barakondo kola ki barakole ngao sentu twale ngangi twakorena hani baka neno akalema abantu bakote abantu batera achira bweka abantu batera baraka kondo kola kinki kerisi ka tokasinyuko manki kolele ki kikero omwana okurukukefa bwo molisi olia nero chetoko mwakeresi miro muskali okomotebi omotuleti yo kuruku James na George Ombong na Chevas Mugabe mbiyankwa no maana jeno mwana wo mulisia toiwana ine omwana oli nero wakirete isesimi tole nyomba akamotebi abantu bangakire simukuru wabo even simukuru omwanso obatomere kibesa akira kwasoka isigarwaniwe ngaba murwanisi kawo agu mu driver one no ale nyangweta agapagetie gari omo driver one kani ogambire no murwa otebiri omurwa ngororire mukuru neli choni bara abantu babere pigipigi goro bayikira segali bajerigere iri bayitire bachire ko chimochengo even simukuru le pigipigi goro tumanye tikende kionsi ntuna masaba twagenda okoreki okorero tukaika umulisi akabera kaiko besana akagechigwa na abali ketukuma ni mumuru wako na chochi oyo nganjeteiga acha kubangira kurwanya bageni bane muane nyumba na baba atasoka tikurwa kuntu tukasoka tukaiwa mura bakatera bakatosi bakaenda nyangweta bairana bana goita kana tukasoka ngora tukaitikwa uje timejema tetu lakini ase tuwasoka temate ase gali aje tupikeli angena mwa mauti ombongi no gali atupikeleti tukasoka tukagenda nyumba tukachikora mambia na ito yote ngachibesa yose njojo tukire tuchibesa akasinyuko bagaita na agu tukoigo bagaita na igo bagaita na chinati igo butuka agu baraboka bagoita na boko abaruete ko sembo chengo ngumbu balete na bangumbu nande bagachaka nabo bo igo na kinga batanga bana siasa kamuranche no mugambi no lega akoranche streamline office yago ntote gutu mani abantu akara ko nyoro mutuledi siko nero kugura abantu amaru oyina magendero bona kyura choga mbekina ekona na kugura abantu amaru ko batebinga gendo mulengo uyu igontole to mulemba sekenyoro kaurancho mugambi na kosoroire ayino ingo sigete kamuranche abarayibu nabo mpaka ndiriko yugubora inona sekenyoro ekiagero no muboli James tomire nere 5 times tomire ndanga ndanga baraka mu project yesimi amungenta amasomili abana siyo muboli ejeno mwana mu Kristo na ande bajete na Evans Kamanda itangani eliyakabere tokomera na jamwatu eliyakatatu tokomera na marambe eliyakane tokomera na ande ta tomire nere marange tokona kugamba etoko gamba omerana nari baomerana ngo oitali oitani abantu oibona ali nyake baitania atu arumu simamo yomo atena sayamo omulisia ombongi ntageta kwa nelingana limo lyoka monga jere gake kyara no twalenge mwaye nande no alega iga akwanegete lainche na tebire litanga ningora ase omongi na nyagosira omoji omoga kombui kontene inebo sibwaino muno musombo nyasaye toka netimangana mange etoka netio morembe amaene muno yakwanire nabo yabete igo na inde oyo komanyina omwana ono monene okale Nairobi atambi egurupu yekorosia bagambi bane nyona ngukwana mbiya mono omura batatu ne chief nora naje teka igor mambi kanyoto iyo sababu nilingana liberi yangu takoba nyasaka roberia bachire na mwaigu bale babere batatu iga nyomba basyo mongina korosia alendagira lingana linene asokwenge inaga ni gukwana bachirete mono mugambi utakwana nimbo ato mwagachobuye kanisa mambi gusangire kolegoke na tutumerete isa na nyakwe bana tumesa kaganire nde mote na ngwali ngwatagete tokorose chitaliki
ni chua ngokora Nare ote basaburo ninga ki. Ayona ni bwato bisha ya na gocho. Tutakoleta. Okay, mbuya mono igaso bwenge nango tena bangina mura na bagaka totebia abana baitu ligo morembe aso waka kuna freedom tali onto or tujo mbobe sana bia mono. Asante asa imwa igure kamuranje turario mare omorembe tutagete twaigwananire toligi chikura cha amani ama tukatia na make abana iki nabawaka chikura no ito muntu tokoironya tokokoraki onye nchiyo twaigwananire na abana bakugurirwa maru onye kwakurirwa maru si bagenda na irana mwao tigakoreta goitero konyinga se ndrendi goitero konyinga lakini ni manyete ngabali bagutara ne mioro bali bagutara ne bintu kwa uwezo wa Mungu manyinga tayako itakase wodi ya moticho toiwana ine manyinga tayako itakase wodi ya moticho chikurangwa kuchire cho molembe na ande chiere ulio kuna kubangana saitani hiyo saitani yote itafanya nini itaishi toiwana nile intango chibesa chiri chitomire ntango Ulioto mwa orule ulioto mwa ngayare wan nara na iwanga Osoro narenga omweshimiwa Osoro entakana ya tumire representative ya Egocha akiato ikiabwate mbia muri nyotora samabi na inje nabona atara mambiga na ikapakanya marambali kinale gweta na nyoro Osoro ngomatena sekwa na kurera andiane nongo jamatana igona nge kyanga na ire chimajuma matari na bantu bachikoni naba na no yasha muwata bana bakano bale aba jibeze jigenda sa bantu bachikoni kwenye bao torageria na majuma na kora na bantu bachikora na ndengo bekande sani ga 1500 kwa bairenga amajuma abajuma 500 chikoni 500 amajuma 1500 chikoni 500 echine chiri bulenga obekire 1500 chiri bulenga buyamono 3500 asante kwa musabere kura bol nondoto mwa ndiamona na onko chinere bake igora kinirende umwana uri orakorira magana mange na mumurochi murakorire ekura yaye tare 9 tubekoro ase UDA obare muno mugambi ezema ya mwafu wakurwana buyamono asante muntu kya bakawe ni rokonya kwa yaga nondoto mwa ndio kura asante na nje tigandu report data onde naro tigalete otomugoja aya yaba gani bali mbate gati yabara report mheshimiwa Murwa omintena anya kubata kende obeke sani ma kyagara expenses njiro chitakeire bia inchugocha ntumusindi gisomo gambi esquat elia de no gambi ndwa abera ma yo gambia esquat eli mwaka o gambi gocha ogo soka bono mutiketa soka ne babire makobe ne njirera tali bagaki na abaja batigale ngeringa gi na bantu bayiranga nditonya ngenda ko jiro naro re kwende yae mutari wancho yo omo simo kwando jiro motige mo galanse mo mole tukole ya tole bia mono ono mwesime wanja ko sera bieka mo bera nga sende mbasere ngo tigarega hayo musabiji bia mono injoyongo kwana ngoro ku Joseph Murwa nanje na andamenere no mutarajiwa mu MCA Ronald itanga na tavire pole enene sana go chumo chioyo nanje elia kabere nkomentanga siaso manyete ale tisa kuikere twakechikura togende kalibo si tutapaki sisi wenyewe hapa toraakana esenge jo chikura kuchiboshia bunga kitoko ba njengo teba twakechikura cho mulembe no yonde okorente furugu ntukwate campaign schedule tikakogenda so mwana siasa ondale tikakogenda aso mwana siasa ondale weenda pande ngine chikure chire kirase tiako sali chikura cho yonde okorente bitina na adenda atako motebiga agende ngora kila mahali kila miti meteresa ama nanji moroji na anya kwa kutumgo goja gofuruga mkwenda mkutano bo monyane sauli yako my friend sisi tutakupanguza tutakupatia uji ukunye uende urani tunasema namna hiyo asante sana asante beka kende mama mheshimiwa bende mama mheshimiwa kwa wekire kende mwaji tonya dodo mwaji bitambaka aya asante yabitigara yabikonye kende ka na inti tigandu bole yane kucha senke ya Susan family ya Susan pole ikilanye kene keroro lakini amoko baba lemereri
gekogera ritu atonge twaria so mugondo ete nigusa na netu atagu no tukwira nansa tingo kwana mange senge mwarosire nje gento ndatebe mpore yana na rentire na ndene na kiabeire na nje gwikandu kendero ngori mujikokora kimogorera abageni bagoje sukari bakoraki batumie mbia mono. Asante Karukende ayo mintena. Kwanza natoa pole familia na waombolezaji wote. Umongenero kororo gendo. John. Sisi ndio tutaenda, tutakufa vile amekufa. Sita mahali ameenda kwa sababu sijui mahali ameenda. Ritanga nindete kukwana mangana vira tatu ama mwamu. Kiagere chinga kichaerire chikura tutete kwa kataretisa. Taribo, tochoreki umurai. Ngojagira chikure chichanse. Echobwe. Taribo. MCA in Moticho Ward, we need a change. Mwararo mumurori barakando rana achirega oimukogenda ninja oboete. Wow. Hello? Tindi kuji kumugambirande mwararo rota akaiki otamogenda. Bari bakumwikiria abantu baye batebi mukunguri kuruburuya atebete we need what? A change. Agendenka atimoke. Hello? Twamwiro gambire chira ndirenga. Ibere eya katatu ni yanki naba murabata iburi tunyataroga naba kungu batanywa metu nyataroga mnena. Hello? Tare 9 muboke mambi ti. Hello? Into twajato kakoreke no kekuru coalition. Omu mache na arega, omu bare na arega, omu bita na arega, omu kitagonga na arega. Oyo no mu kitagonga. Tukateba chikura chonsi bitukumika bubita. Hello? Tukateba chikura tukumika ali bubita. Mumaite sababu tukumeko. Tokulika ni chinyumbe chonsi omu chief noara, omu sub chief na kwataki. Omu kitagonga tugwatu omu sub chief, nende tugwatu omu chief. Enyumbe yubu bita mondo naro. Hello? Tukachikulika ni kitagonga. Basokire bana barenga batatu. Toko oyo ndi nguchari kwenge. Toko oyo nguchari kwenge. Koreto morembe. Toko batika bonsi pi tobeke chikura sonadi batika bali no more. Wow. Hello? Abane kera bakura ni nyama okuba ura bonsi. Kyaga gokoyo oyo mongo korariki kwengenta. Koreto morembe. Tuwanyanganye wote tobeke gas sonadi agende mambi cha. Hey. Hello? Ekero mwa mungere akamurankare kiti. Omusaomoke taragota. Omwane ndakana. Oguruku osoro. Osoro tano te? Tena. Ekero mwa mwire. Hello? Abangina ne maite mokunyara kobekirange. Ninje ndaike. Toje no ndangasare. Bono weka chikula jonsi cha sosoro na ndasi lonadi. Kotaete basari wacha asende. Na abatebi abangina bakoete kendeke bakonye kuchana. Karibu. Saa 12. Hello? Kula kwa kila mtu. Kababa ngaini mune sasati. Otabeti omo ngaini? Oh, ragira. Tiga karichi basa jabara kane kirije basari ya tatu ete. Basari yetu takoe tiki. Nendo ujiro kone forest ya rimu na buoye. Ikote wati buoye. Ingia kosa ya rama forest. Uri no uri mwe serikali kero mondo na raudi kokoraki kogendo. Bate betempo ndiki bali. Nje no murui na mongita ne nkorete sabu yane ni mbwata bichukuru kogenda ntimoke. Hello? Hello? Asaya mangana abangina mubukisa 12 mubeke kura mna chua. Hello? Asaya makina saita wasasani. Tuwamono parikiwa. Asante leta asante orule nara singi 500 Moko matebi abarikiwe sana emoko nganjera asinini sina muchanga matagete chibe sanjire ga narorire gatima namanyete narorire monge na mama no alema no mo swati one no alema na barorire maiga nchungo woje na bataje ko mulete gente sani ga mobeko gosaba na waki ko manyena gosaba na gaki ngo mato mo na bomba gambio amanyemba bwati ni inju njugoka kai
injugo jamalete pole ya ino mangana kongira mongina okana wono kwa mwakira moto ko nyumba Aton. oh Ina ro ko ton. Mara moni. igo chabono mangana ambia le bo waro je ko tikumbura ka ko kwan ko mbwata no konene Na bakwaniri abana banyasambi ya more. Nke dieta liane nkoro kuwiri tamora. Se itoko igoru ge koro kubotabo. Ari mo genda nyamondo. Bono omwana oyo noyo. iki gamonuga Omomura oyo noyone. Bono omwana oyo nero gochiko bango moerio. Nimbwata abana bagotu. Abanene bakorera abana bandengaine. Abana bane gotore ngaine nabo. Bono oyo gagochiko bango mokogoti. Mbara oro bako murunyuma babere lakini era bono no mokogoti ali. Bono abatiga babatebi na barabu amalieta. ndango ke Nko bakwania abantu banyakeyo bwayi. dana bwatiro mo kratika akwana bwatiro mo ngina atika bono data banga ki mwana oyo no mokogoti go jumaega usira kingo bwata kibe sanko bwata etoko genda umurai mutware abana ibara mutwa bami aitegere rurau nyina monto ntabo mbia mono ma mongina oyo borete matria mayaga ati data banga ki mbia mono ta kora konyora kora bono Bono mwana oyo mwachikura ino. ego Igo na nchire ngamoko mwachikura. Mwatoboire. Kara ajentia. Nonya no monto ka chire kisabalirenga. Ibere. Tigaira neri ngambi ya mono. Ekara koira neri abantu ngambi ya mono. Bona se moko moeri agatatu bono mwamoita. Mori oji komokonya nande ta gokora kende. Bono gako bi. Onya ta korete gaiga. Aru nonya ne pasa rio kamanto barerire mono. Omwana oino moirio ito. Igo omwana oino oyo. Mwara muna ikaransa sare iga. Mware bikona gokora. Kuranjiri koligi gune bitina. Bitina ambiyo. asante mbia mono mongino usabeire mwana oye kura somo rembe ibakane lia ko baba kwana bwangu Nko bakwani waire wiya. Asama lieta nkoro kuneli biyaki oyo wachira lakini buonere nyakoi babokione. Pare ngabanywa mirago chaba ngito bokione. Mukiama ko kai goro. Ati kwani aba yane mo kangero mwana mite kura. Aki mo marine. Ona kurugari na bongo chakua monjerana no yo mite nje na kwa na kwa ngapata. Anaro tere na kochirogoro galia. Aki kamuranje. Abasabire mamongere kura taretisa. asante mbia mono mbia mono oyo muswati omwabo achira Ronald achira ndato mwamwa wata mangana ibia asante barikiwa sana kineto ile pasa lipo machoga Nabakwaniri wairire nainde ninjo musubati omogambi asamarie tengoro kuvera nyaboko ngaga seito boiboru ere sengera wana twabasabire kura moko beka somo sayo tebwenereti yabweneire bano beke na ichi tikando ero ngoliane asante mbia mono asante abantu baminto egendo togotagete namagenderero namasikani gosebona baki nimete nga twakorega ono nkorangeri gumure ngenda koramuna natene ni familia ne mutuga nje nazoira matusi tiganda amekurumambi baka maragoba lakini ejenji ngokorereki muticho ndoikore na maega ejenji ne lazima ebase wodi ya muticho toiwona nire ekyero murayoro gaki nateba ngebasali ye ibitu kurwa bishita kwane tebo orali ko muntu alende chiombe maambi chiko chonyole cheibiru nandi koko mutigo bisi osa ko moseli wono kiateba ngebasali ye ibiru nandi kiata idawo chikolenda nyosi nyurkolende basali kende ke nando mutagire ko bisi gaki mutigale no malembo nyasaye yamono yara na butena bwata asante mugabilero rure jinga kimawateba asenewe buyamono bono igontagete ko irege pindi kake omwana nara mobisa bwa IBC acha akwane kangana kama motegerere eretari go ndida waso kutobulinga oyonasi Biyamano mugambe siribaga. Umugambe nyansaka location
umugambi Nyattaro sub location, umugambi gw'Eburi location, abarandia bechikanisa kyonsi, chikanisa kyonsi ekirasenseme yeiga, efamily y'omongina Nyaboke, amate n'abairi abari bacha kumwapara ngo bakwani mwesi mbiyamore. Natebire nenje pole asamareta ngo Beatrice Momanyi igonde gaiga senge cya IBC uno yokwora keraliani for educator asa kinga bune kiga ndobwate kikura kiremo tuyaito ejo kire kitariki kyanda omotenyo 8 2022 omotenyo yotorigerere timotu ni gotoga igore bituo gochaka tinsa 12 tia mambia na gosieka tinsa 11 tia marogova igoyo oranyorwa ikasayo ase tinsa echo kora ate tinsa 11 ne dakika yemo tokonyara libaga lyo gwake kura igonde bwansere teste gose oeriga tibuno mwake kura ni oto agosororire na goko webere limonasa litukelyo wasoke asobonga singicho wake kura ekiagara tinga kecho ne tiagayo buno mo Kenya murani Peter nchigo chasini ekarato wachi waka chikure chiga ntobwate ekemanyereri wasege ntokarikira achiko nyara kabake gokwa ebire bijasenge cyo wake kura ni gokero omonto oro mwake kura arachene kebande yani kebande kyao kerikero lichino to basaweta ne photocopy anya ko tobwate kebande kura to gwaka nonye ko ne card ega ntokende ekara twatira sayo ni gakara twanyarire ko ro byante bate machine eye ko chekera go samana noro mwake asekura asayo kobeke kiara kiago nkwara kiera marieta ahora kie namba yake bande ahora kie gatoke lyo wakere kura alafu manya kwa guli bagalyo wake kura ekara twanyarire kwa kire kura twanyarire ngwa kore kura sayo ni gatoko ali baga lyo goso asengencho lyo wake kureli ekara wasaira sayo ni gotobata masakara 5 ni gotobata lisakara lya president tobata lisakara lya governor tobata lisakara lya senator lisakara lya MP alafu tobata lisakara lya women rep na tobata lisakara lya MCA igaba minta sama sakara yo asenge nchonda bwa chikopi chimaiti omugambi no nyara osomuntu ndo konyake kiriaka igole meraria ne kigyo katogokora tokoro gosaba toenda kwende omobere igaiga kara twairwa masakara ya 5 na limongo saba montegerera senge ntono bako nyara mbara ntanya goikera netinga kinigo tire tinke mono toike asenge nto yako chora litukelyo igamba minte kara to wata baswase ge tuonto bwata masakara ya 5 na limonsi gabunare iga nigo asekera lisakara liago ningora ganeri wachora omuraya ya mabieka kanyara ko bate president lisakara president na liga ni goto bate tiara metri to gotumia tiara mainye na bogo tumia tik buna arama yayo gwake kura na bogo tumia x buna arama yayo gwake kura na bogo tumia gatano ko se food stop buna arama yayo gwake kura asaba ngina osaba gakabaria bagatupi batanyare nigo watumie kiara kiago bande ka to atebe na gosende etiketo gotumia senge yo wake kura nigo batik ndobwate matuga ndobwate byama alafu ndobwate bitayo monto ndobwate marieta konyane president ndobwate makonyo ye yani ya marieta yo makonyo na konyane gavana ndobwate
igo ekara to wake kura useneti kyogo tumia lakini atabe na goto tumia bimenyereri fo binne neti kyogo tumia motuga iga asogo ta konyora box iga sare bosa nori bagari ago yo wake kura lide na bogo tumia tik asenge njo yo gwaka tata na bona ne kiama na keke twachori go somo ntunare tutete wakire kura motuga iga no kumaki ekura yago ekura ite basa basoka isiko ekomata nke soka isiko ekura ya sarekire naenda wakomata ni woko mark ebwata kabere yani chibox echi chibwata ibere ekura ya sarekire naenda wakomata ni woko mark asomo ntori bwanje temana aenda taba senge ntoni ngange tabande kabisa igonko baitia yani otaka ko itia xx korugoromba kanse ekura iboiga ya kabire ki ya sarekire igaba mintonko basara mwaka senterere ngiya asenge njo chinga kechine cheno chirabe alafu ekara wakorire wakaigo ntobwate ekara wakorire koringa nidisa kareri lyago yani oliringa nibyo litube litaro kana monto buna waka chikura chiago aseri sakareri ekara kwaringa nirigo ntobwate box eyere togo soime ase box eyo kera ji box nigo chire isanemo yani chitabe chire isanemo buna masakarara tano narimo amasakara ibuna ratano narimo igo konyare Neri Sakaria president. Anya ne Sakaria president ni go konyebe ka setebe ye president. Yani Sakaria president. Anya kere ndabu na tebe ni kere ndabu. Kenya kere bonyasi na tebe ya igere bonyasi na neri kira marie tayu. Kera wa korire go ni go soka. Kera wa korire wa ke kura ya ga sege tuo ni go ko imboka ogendeka. Toba sakabera ya sege tuo ko leta librera. Aende mai weta ba min taba na ko tebe go ya librera ligendre leta sigwadi ya moticho. Aseng tenigo indabu na ibisingo ko basorora amarembo tare denda dia gendera tutaba sakorora kana dituko kwa kire kura gendaka odibu akero yora kera moise ko mino mamuro mino mambi na mambi ene mote manyara na musaba no monya musaba ne kebiriti anchoyo mino ekiagera mambi toko yemanya mbiya mano omwana ohita kwane tibuya moka bana to sabe asa mabori barimo gwata mabori nonde gaiga mbako mokuta no erenje ko boy bwa maelio na bamoko ndara mbaira ne gase mutamanyiti santi waro ko gwachorero ya mogwatigira abande bako bumbo yege kule ya abali yo teri go saleka ne bana to sabe ekyo no ani je mwamboli o sabatore ya sao ito bia mone kiara kwa bera mona intugo ikatwakorire ona twaborire omona ne kero ya magendete kogendanka twaborire amanyinga abe na intwe otubwato koboko koikatwikire na chinga chaito buya monene buya mona asenge njokwarore kanira somo yegoyo iga nane monene tigatwira ne ringa buya mona asenge njiyerire twasabire twegenete asere tare esoro muborio ito amen. Thank you.